Game di dalam nyang na uleue plueng-plueng jih, mupok lé sagoe nyoe maté lé. Itu ujeuen nyan. Neubeudôh na awoe ju keudeh mandum. Hana peue-peue, insya Allah. Allahumma hawailana wala alaina, ya Allah. Bibarakati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa bibarakati Makkatil Mukarramah, wa bibarakati Madinatil Munawwarah, ya Rabbal Alamin. Bèk neugisa-gisa lé meunyoe ka neuwoe beuh. Hana peue, insya Allah neuduek aju. Enteuk abéh dakwah barô ujeuen. Ha. Enteuk ujeuen siat. Ujeuen nyang keunong nyan mudah-mudahan menjadi penghapusan dosa geutanyoe. Ha, keunong ujeuen bak tuboh, ya Allah, mudah-mudahan ngon keunong ujeuen nyan beuampôn dosa, ya Allah. Ya. Nyang kheun amin, nyang keunong ujeuen, nyang hana keunong peue kheun. Ka. Ya, ni ka saboh göt cit lagèe nyan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, tipe manusia pertama saleh. Ka. Ureueng saleh taat. Yang kedua, manusia itu salah. Sabe-sabe lam salah. Tinggai seumayang salah, tarku ta'allum kabirah, tinggai beuet dosa rayeuk. Sehingga salah sabe nyan manusia geuboh nan salah. Nyang keulhèe manusia nyoe saloh. Saloh nyan sigoe-goe sapeue? Uroe nyoe taat singoh taeun. Geutamong lam meuseujid, geumeuratéb, meukuboh-kuboh ya bah. La ilaha illallah, la ilaha illallah lam meuseujid. Tapi begitu dia keluar dari masjid, meunan geuteubiet dari meuseujid, watèe geujak ngon Swallow, watèe geuwoe ka ngon Mirado. Itanyong lé gob, "Soe silop neusok?" "Op." Ban geu-eu teusilop geukheun op meutuka. Mirado ngon Swallow meutuka. I gob biasa meutuka moto Avanza ngon Avanza, Innova ngon Innova, meunyoe warna itam, itam, meunyoe putéh, putéh. Nyan kheun meutuka. Pajero Sport ngon Pajero nyan meutuka, Fortuner ngon Fortuner nyan meutuka. Tapi meunyoe taeu moto Alphard ngon moto meu tulak, nyan kon meutuka. Nyan pelecehan seksual. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, tiga tipe manusia, saleh, salah, dan saloh, sigoe-goe sapeue. Jadi malam nyoe geutanyoe trok keunoe mudah-mudahan menjadi orang saleh. Ureueng saleh nyan trok bak teumpat nyang gét hanya ingin mengambil yang baik. Teugeujak bak teumpat malam nyoe, bak teumpat dakwah hanya nyang gét, geupuwoe nyang gét. Nyan bukan mencari-cari kesalahan. Ya, mudah-mudahan tanyoe beulagèe nyan malam nyoe. Hadirin yang berbahagia, malam nyoe beuklam mungken ka lheueh geuceurita, soe beuklam Teungku Ibnu Sa'dan nyoe. Ka lheueh ceurita lahé Nabi. Malam nyoe lôn keumeung peugah kenapa kita membuat maulid Nabi. Pakon tapeugét maulud Nabi? Aci neukalon tanyoe tapeugét maulud. Hai mi, Nabi tanyoe beurangkat dari kota Meukah menuju ke Madinah. Hijrah Nabi. Watèe Nabi trok u Madinah, ternyata di Madinah na Yahudi watèe nyan. Na Yahudi. Dan Yahudi nyang na di Madinah watèe nyan dalam keadaan berpuasa. Yahudi puasa, Teungku. Nabi neutanyong bak Yahudi, "Wahai Yahudi, kenapa kalian berpuasa?" Ijaweueb lé Yahudi, "Hadza yauma Asyura." Hari ini hari ke-10 daripada bulan Muharram. Ada apa dengan Muharram? Yauma Asyura, 10 Muharram. Uroe nyoe 10 buleuen Muharram. Ada apa dengan Muharram? Nyang peureulée tateupeue. Yang pertama, Muharram itu hijrah Nabi dari Mekah ke Madinah. Nyang keujeuet beutingat keu Muharram. Le tanyoe uroe nyoe ka tuwoe keu Muharram. Sampai barosa di Aceh bak tuwoe keu Muharram, tuwoe memperingati Muharram, sehingga bak 1 Muharram tasambot dengan konser. Berarti le nyang ka tuwoe, hana tuwoe, ka tuwoe buleuen Muharram. Ada apa dengan 10 Muharram, Yauma Asyura, kata Nabi? Rupanya 10 Muharram nyan le peristiwa terjadi, Teungku. Dalam kitab I'anatut Talibin dijelaskan, 10 Muharram itu alladzi taballahu fihi ala Adam. 10 Muharram nyan uroe geutueng taubat Nabi Adam. Meunyoe tacerita panyang. Nabi Adam, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Allah menerima taubat Nabi Adam gara-gara pajoh boh khuldi di 10 Muharram. Ada apa lagi dengan Muharram? Wa naja Ibrahim minan nar. Allah keluarkan Nabi Ibrahim dari api. Teubiet Nabi Ibrahim lam apui. Ibeudôh Namrud beungéh keu Nabi Ibrahim, icok Nabi Ibrahim, Teungku, ipasoe lam seumacam keuteupeul. Gando basa tanyoe. Ipasoe lam karet, itarek ramé-ramé. Ipo Nabi Ibrahim, Teungku, di udara, beulayang-layang di udara. Allah neukheun bak malaikat, "Wahai malaikat, coba lihat Ibrahim sudah dicampakkan, ingin mereka campakkan ke dalam api." Neukheun lé Allah bak malaikat, "Malaikat, ada apa ya Allah? Ambil kursi dalam syurga." Geucok kursi, hu, geuba plueng lé malaikat. Geupeuduek Nabi Allah Ibrahim ateueh kursi, bluk teuduek Nabi Ibrahim ateueh kursi. Hi, bapot lé angén. Nabi Ibrahim hana payah peugah partai na kursi. Itanyoe sibok meurupah-meurupah kursi. Tatakot bak tarupah kursi nyang nyan, meurupok kursi panyang ka meuramah teuh. 10 Muharram. Peue lam peristiwa 10 Muharram? Wa rafa'a fihi Idrisa makanan aliyan. Allah angkat Nabi Idris pada langit yang keempat di 10 Muharram. Panyang cerita, meunyoe tapeugah cerita Nabi Idris. Lalu apa lagi yang terjadi di 10 Muharram? Akhraja Yunus min batnil hawat. Teubiet Nabi Yunus lam pruet eungkot 10 Muharram. Nabi Yunus iuet lé eungkot lam pruet eungkot hana pre-pre la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. 10 Muharram teusuet Nabi Yunus lam pruet eungkot. Ada apa lagi dengan 10 Muharram? Akhraja Yusuf minas sijjin. Teubiet Nabi Yusuf lam peunjara 10 Muharram. Alheuh nyan peue lom peristiwa 10 Muharram nyan? Akhraja Nuha minas safinah. Teubiet Nabi Nuh ngon kapai geudari ateueh gunong, ié-ié peunoh, beurangkatnya kapal Nabi Nuh di 10 Muharram. Peue lom peristiwa 10 Muharram nyan? Meunyoe tapeugah le that-that. Termasuk awwalu yauma nazala fihil matar minas sama. Pertama turunnya hujan dari langit 10 Muharram. Awwalu yauma khalaqallahu fihid dunya. Pertama sekali Allah ciptakan dunia di 10 Muharram. Dan yang luar biasa pula, falaqallahul bahra li Bani Israil. Allah geuplah laôt keu Bani Israil. Rupanya Nabi Musa geuplah laôt itu han gara-gara ilét lé Fir'aun di 10 Muharram. Na tom na deungoe cerita Nabi Musa nyan? Galom. Hana deungoe nyan? Payong puleuen keudeh hana lé ujeuen. Igob ilikot ka meujangak-jangak ateueh payong droeneuh. Lé ujeuen teuk buka lom. Na tinggai rintik-rintik hana peue nyoe pi su'um bacut. Ka, igob na aneuk-aneuk ipa BO hana buka-buka payong. Tanyoe ka biasa tameukat yub payong nyoe keu jih siat ingat keu payong. Sideungoe lom. Rupanya masa Fir'aun, Fir'aun bak saboh malam, Fir'aun bermimpi. Meulumpoe Fir'aun. Rupanya watée meulumpoe Fir'aun nyan susah that Fir'aun. Meulumpoe nyan yo that Fir'aun. Sehingga watée beungoh ipeusapat ubena dukon mandum. Itanyong bak dukon-dukon mandum nyang na lam istana jih, "Wahai ahli nujum, Coba ramalkan, ci pike sigoe puta lumpo lôn meunoe, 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 lumpo lôn beuklam. Apa itu makna daripada mimpi saya? Rupanya watée ikalon lé dukon nyan mandum, ternyata jawaban dukon nyan saban. Puta ikheun lé dukon, "Waya daulat tuanku, wahai Raja Fir'aun, mimpi anda meulumpo droeneuh nyoe bahwa lam nanggroe droeneuh nyoe, di negeri anda ini, akan lahir seorang laki-laki, aneuëk agam, nyang aneuëk agam nyan akan peutreun droeneuh dari kursi jabatan droeneuh." Na deungoe mi? Ipeugah lé dukon. Akan lahé ureuëng saboh lam nanggroe droeneuh nyoe aneuëk agam, aneuëk agam nyan meunyoe rayeuk jih singoh, jih tukang peutreun droeneuh dari kursi jabatan. Hana teungeut malam Fir'aun. Ideungoe nyan Fir'aun meudhub-dhub jantong jih. Pakon? Cukôp yo na ureuëng peutreun jih dari kursi. Bék rhot-rhot jih dari peumeurintah. Nyan ban Fir'aun. Rupanya jih meunyoe rhot jih dari jabatan kok yo Fir'aun. Nyang keujeuet ka na ureuëng-ureuëng nyang lagée nyan sifeuet bu bék rhot gobnyan. Kutak yo geuh. Nyan ka meu Fir'aun tiangén akai. Bék trok keunan akai. Itanyong lé Fir'aun bak dukon-dukon, "Ka na ka lahé aneuëk nyan?" Ijaweueb lé dukon, "Galom." Ternyata teuingat Fir'aun, meunyoe galom lahé, mudah sekali cara mengantisipasinya. Cara taantisipasi, ubena ureuëng tapeugah peraturan hanjeuet meukawen. Ubék meukawen. Keupeue? Meunyoe meukawen lahé aneuëk miet, bék meukawen. Seubab watée nyan galom na KB. Adak meusangkira na KB mak watée nyan. Mandum tanyoe agam isuntik KB lé Fir'aun. Bék lahé, bék lahé aneuëk. Rupanya hanjeuet meukawen peraturan Fir'aun. Dan setiap malam nyang ka meukawen, ibeudôh teuntra-teuntra Fir'aun jak pareksa rata rumoh soe nyang na mumé. Jak pareksa ureuëng mumé. Jadi tugaih teuntra ka meubalek. Kon lé jak muprang, i teuntra ka tugaih jak mita ureuëng mumé. Nyoe bék salah muphom, nyoe teungoh tapeugah ceurita keu Fir'aun, bék na hu-hu laén teuh. Nyang keunan gabuek. Jak pareksa rata rumoh, tamong rumoh nyoe tanyong, "Bu, ada apa? Ibu ada mumu?" Mumé. Hamil lah. Ah, hamil. Na bahasa Indonesia, bahasa Aceh, meunyoe takheun bahasa Indonesia, hanjeuet jih. Meusi mumé, hamil. Madeueng? Ah, ni madang tu. Hana tu'oh peue kan? Ha, kan keu sang-sang watée lôn peugah-peugah bahasa meunan, kan bangai that lôn. Padahai watée tatanyong bak ureuëng lagée nyan cit jawaban kan meusigoe bangai teuh. Ka. Bukan meusi meunoe, watée takoh padé ka na siap ôn padé nyang ipo kan. Watée talheueh padé ipo meusapat nyan. Nyan peue ta geubri nan jumpung bahasa Aceh kan. Bahasa Indonesia jerami, bak padé nyang tinggai, bahasa Aceh jeundrang, bahasa Indonesia. Ah, teumike ju keudroe na. Na bahasa meunyoe ngon bahasa Indonesia han meuteumeung, tapi barô meuteumeung beubahasa Aceh. Na, ci neukalon beuh meunyoe cadang droeneuh bahasa Indonesia. Naik ke mana bahasa Indonesia? Kalau naik ke mana? Ke atas, turun ke bawah, masuk, keluar. Ini keluar, keluar gitu. Naik ke atas, turun ke bawah, masuk ke dalam, keluar. Pane na teubiet droeneuh, nyan bahasa Aceh. Bahasa Indonesia maté mama teuh han meuteumé. Tapi ngon bahasa Aceh meuteumé. Ci neueu bahasa Aceh, meunyoe ék, u ateueh, treun, u miyueb, tamong, teubiet, selesai masalah. Keupeue cit nyang mumang teuh that? Ka, meunyoe meunan mi eu, jak pareksa, itanyong, "Bu, ibu ada hamil?" Ipareksa, ieu pruet lé teuntra. Ubena rumoh mandum itamong jak pareksa, nyang hantom peureunah itamong rumoh mak Nabi Musa. Meusigoe hana rôh itamong. Asai ka trok bak pintoe pageue, meunyoe basa tanyoe ineuk tamong teuntra sidroe, ikheun teuntra laén, "Ho keuneuk jak?" "Keuneuk jak rumoh nyan." Itho lé teuntra nyan, "Hana payah jak, ka lheueh kujak lôn keunan." Padahai jih pih tan ijak. Rumah Nabi Musa aman daripada razia. Hantom itamong. Akhirnya mak Nabi Musa mumé, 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 mumé. Pada satu malam lahirlah, lahé Nabi Musa. Jadi peraturan ka ipeugét, hanjeuet na lahé aneuk agam. Meunyoe na aneuk lahé aneuk agam, lapor bak kamoe. Ineuk poh maté. Imak Nabi Musa ban geukalon ka Nabi Musa lahé, ka paloe. Nyoe meunyoe itimong i Fir'aun, kan meujih ipoh lôn-lôn ipoh. Paki teuma, meuyo geuteuk mak Nabi Musa. Tingat nyoe basa, "Peue kucukak keudroe ku keudeh bah maté daripada ipoh lé Fir'aun." Entai geu-eu Nabi Musa ku lagak. Hana roh geucukak. Nyan eu mak Nabi Musa. Rupanya tingat geukiban cara, nyoe pasti tiep uroe na razia yak tamong yak pereksa. Meunyoe seumpat iklik aneuk nyoe, ipereksa itamong rumoh-rumoh itet, paki teuma. Geupeugah teuh bak ayah geuh, bak ayah-ayah Nabi Musa, "Neutulông peugét tong keudeh saboh. Keupeue? Tacok aneuk nyoe tapasoe lam tong. Cok aneuk nyoe pasoe lam tong, tapeuhanyot lam ié keudeh. Bah meuninggai keudroe lam krueng asai bèk tanyoe poh." Peugét lah tong, cok Nabi Musa pasoe lam tong. Lalu cok Nabi Musa peutreun lam krueng, sehingga hanyot, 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 iba lé ié deungku tong nyan. Rupanya meuwét-wét, meuwét-wét krueng, bak ujong krueng keudeh ukeue istana Fir'aun rupanya krueng nyan. Hei keudeh hanyot. Watèe hanyot keudeh ikalon lé teuntra-teuntra, "Hei, hei, ada tong, ada tong. Ci ka eu lé puta lam tong nyan. Ci yak cok tong nyan, yak cok tong nyan." Rupanya teuineuk cok tong nyan, hu lé jak keunoe. Rupanya iplueng blah ranoe krueng, hu tong ijak blah radeh. Sehingga dudoe na lah peurumoh Fir'aun, itulah Siti Asiah. Geubeudôh Asiah geujak duek gobnyan geujak dong bak binéh krueng. Rupanya tong nyan ijak aju keunoe bak Asiah. Geumat lé Asiah geupakat tarek ramé-ramé peuék. Nyang keujeuet neukalon, ureuëng gét geukirém bak ureuëng gét lé Allah. Meunyoe tanyoe gét geukirém bak ureuëng, pakon tong nyan icok teuntra han meurumpok, Asiah cok, kareuna Asiah ureuëng gét. Nyan neukalon. Ka meunan geupeugah Tuhan. Jadi droeneuh ureuëng inong, ho ureuëng inong, aneuk dara, keunoe ka eu lah siat, dang-dang kajak woe. Lôn tanyong bak droe, keuhi kah na Hawa keu lakoe geubeusaleh? Na, Hawa. Meunyoe Hawa lakoe beusaleh, mudah that cara. Kiban cara Teungku? Tanyoe beusalihah. Meunyoe kah salihah, pasti geukirém lakoe salihin lé Allah. Maka meunyoe taneu-eu lakoe, eu ateueh droe teuh. Meunyoe ta-eu sidroe ureuëng inong, nyan ban ta-eu ureuëng inong nyan hana gét, nyang meuteupeue lakoe hana gét. Maka na ureuëng inong mupèk-pèk bak TikTok kheun keu gob dajeu-dajeu, nyan lakoe model nyan cit geukirém lé Allah. Umumnya meunan. Tanyoe meurumpok lakoe peureuseh lagée ureuëng keumawe, kan seuréng lôn peugah jameun. Sidroe ureuëng geukeumawe bak binéh lueng, bak binéh paya. Geuneuk keumawe ata lam paya eungkot, eungkot krueb. Eungkot krueb na tom neu-eu ubé silop Jepang. Na tom neu-eu ubé silop Mirado. Hana eungkot krueb nyan dua aneuk, aneuk jaroe. Meunyoe meunan eungkot ubeuet. Meunyoe eungkot ubeuet nyan tapeureulée teuntée modal tanyoe ubeuet. Geukawe ubeuet, halo, han geukawe. Neuboh beuneung ubeuet, mata ubeuet, eumpeuen ubeuet, pasti eumpeuen seurabée, pasti eumpeuen glang, pasti eumpeuen darut, ubeuet eumpeuen. Pakon ubeuet eumpeuen? Kareuna ubeuet nyang tapeureulée. Meunyoe ubeuet pangkai, teuntée ubeuet laba. Neumeukat keurupuek, neutot pisang goreng, neuharab laba uroe nyoe trok 2 juta teungoh, nyan maté droe-droe neuhan meurumpok. Beucocok ngon useuha. Sidroe ureuëng geumeukat Honda geuharab laba trok 3 juta, cocok. Sidroe ureuëng geumeukat moto geuharab laba trok 20 juta, cocok. Nyang han cocok meukat tahu goreng, lakée laba 1 juta teungoh. Nyang payah neupeubloe keudée-keudée beumeusigoe. Maka ci neukalon ureuëng kawe eungkot. Sidroe ureuëng peureulée eungkot beurayeuk, meunyoe meunan modal beurayeuk. Peureulée eungkot, eungkot bacé, eungkot bacé nan na nyang ubé-bé kaca aqua nyoe bacé. Meunyoe meunan teuka rayeuk peureulée, beurayeuk modal. Beurayeuk mata kawe. Teuka rayeuk mata kawe, beurayeuk eumpeuen. Puta taboh keu eumpeuen, cangguk. Meunyoe bacé rayeuk, beurayeuk cangguk. Meunyoe bacé ubeuet, ka keuh cangguk ubeuet. Peureulée beuraya ikab bacé, cangguk pop tagantung. Tapeugrôp-peugrôp, tapeugrôp-peugrôp, cangguk bam ikab bacé. Sidroe ureuëng geujak u laôt, geuneuk kawe ié, teuntée peuraya lom beuneung, beurayeuk lom mata, beurayeuk lom, puta taboh keu eumpeuen eungkot ié, surée keu eumpeuen. Bék neugantung cangguk, nyan meusigoe maté neuban saboh bot han ikab ié ngon. Meunyoe meunan, meunan geupeugah Tuhan, tanyoe na peureulée, ci neukalon rumoh tanyoe geukirém dara barô, geukirém linto Tuhan. Meunurot dara barô, meunurot linto geukirém lé Allah, atau linto meunurot dara barô na keureuja bak kantô camat. Nyan geukirém peugawée Tuhan u rumoh. Sabe-sabe peugawée. Dara barô keureuja bak bank, linto keureuja bak kantô, sabe-sabe kantô. Dara barô tataeu peugawée neugeri, nyan peugawée geukirém Tuhan. I dara barô nyang na cit taloe rawée rumoh, nyan pawang geukirém Tuhan. Dara barô nyang na cit grek ngon tulak-tulak tapéh, nyang na moto meu tulak geukirém Tuhan. Nyang keu meunyoe peureulée geutanyoe beu aneuëk teuh beumeureumpok linto nyang saleh, nyan cok aneuëk teuh siab, cok aneuëk nyang inong. Ya, eu nyang lagak, nyang tari dak taboh keumpeuen kot meunoe basa, beulagak eumpeuen. Nyan, taeu aneuëk teuh nyang gleh-gleh siangén. Ha, nyang na jeulaih pikeran beu. Tacok siab, taboh bak kawé, tahapit. Tahapit. Beupanyang beuneung Teungku bak lhok tatik. Meunyoe ureuëng geutiek kawé lam kawan leungkot, adak hana ikab Teungku, babah rueng meucawiek i. Tiga-ga tatabalah, rupanya kon ngon babah ikab. Bak iku meukeumat ngon mata kawé, pakon lam kawan eungkot ramé tatik. Tanyoe aneuëk tanyoe lagée nyan cit, peureulée beumeureumpok Teungku, lam kawan Teungku tatik. Pat Teungku nyan, lam dayah. I Samalanga ideh Teungku mandum-mandum. Bak Budi Mesra, i blang blaih deh ideh Teungku. Cok dara barô nyan lam inong saboh, hi, hapit keudeh Samalanga. Lam kawan nyan hom hadah na ikab enteuk babah aki ka meucawiek saboh. Na 5 thon kai Samalanga takareue tiga, syet takareue. Lagée tanyoe keumawé, teuka treb hana ideuet meutiga pih. Takareue kadang ka abéh eumpeuen. Tatanyong bak aneuëk kiban nyan, "Alhamdulillah, Ayah." Kiban alhamdulillah. Ka ék mali, Ayah. Kon nyan kutanyong. Man peucit, Ayah, na ureuëng lakée-lakée kah ka, hana teungku-teungku bangai saboh lam kawan nyan. Alah, Ayah nyan malée gob-gob. Bujak lom, jak lom aneuëk. Teunyata ka 10 thon di Samalanga. Ka glah 10, ka abéh glah, ka jeuet keu guru inan. Ibeudôh aneuëk siab, iwoe keunoe, "Ayah, utai, ya." Teungku jih, teungku toh. Teungku nyang seumeubeuet lôn suboh. Peue teuma? Jak tanyong nyoe in huruf syarat ngon peue tajaweueb. Lôn peugah lé lôn, tajaweueb ngon pha. Geutôi teungku nyan, meunyoe ka jaweueb ngon pha kah, berarti tapeusapat ngon pha lôn. Ai nyan bahasa ureuëng beuet. Nyoe lôn reuncana neuk jak bak rumoh kah, Dek. Neuk. Nyan, lôn jak silaturahmi ayah. Teungku lôn keuneuk jak bak tanyoe ayah, geupakat mak-mak geuh nyan, ayah-ayah geuh nyan. Eh, ka ikab, ka ikab, ka ikab. Oh, ka rieu ju, ka rieu ju. Woe, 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 aneuk meutuwah, woe. Ka ikab. Man geutanyong lé ureuëng pakon 10 thon barô ikab. Eungkot meunyoe mangat, meuhai, payah ikab. Beuneupatéh lôn. Eungkot ikan teunga han ikab barangkaho, di laôt eungkot koli han ikab barangkaho, bawai takawé maté mama han ikab, payah tapukat. Dan hana sabe sithon tiga kadang barô na bawai. Eungkot mangat payah meureumpok. Geutôi lé ureuëng pané nyoe teungku nyang pat ipusong tadong bak binéh ie takawé meukrub ikab, beutôi, suwiek. Suwiek nyan hana meucéh that jih, hana meucéh eumpeuen jih, meutatoh ék pih meutamong jih. Meutakhob meureumpok. Rupanya nyang mangat eungkot nyan payah ikab teungku. Ah, nyang saleh nyan payah tateumeung. Tapeugah ateueh aneuëk lôn ka na ureuëng lakée, alhamdulillah, teungku pané ureuëng sampéng rumoh. Suwiek nyan, nyan cit ka jameun ka iwék-wék nan. Nyang ka beungéh lom teuk na ureuëng beungéh lom, ya. Ah, tak peutimang nyan. Meunan jih. Nyang keujeuet Allah geukirém meunurot geutanyoe, meunurot geutanyoe Allah kirém ureuëng keu geutanyoe lagée, meunurot tanyoe. Meunyoe tanyoe gét, insya Allah kirém ureuëng gét, itu ha. Maka teuta-eu teuk bak pesantren, teungku-teungku pesantren, entah geuwoe keunan pih teungku cit pimpinan dayah. Nyang ureuëng kaya, entah woe bak rumoh ureuëng kaya nyan, ureuëng kaya cit geukirém lé Allah. Le meunan neukalon. Ya, meunyoe ureuëng inong nyan lagak, kadang, keubanyakan, hai walaupun kon mandum, enteuk geukirém linto lagak, ai Tuhan, ganteng, teuta-eu linto, ta-eu barô-barô cocok. Nyang malak, nyang aneh meunoe, tanyoe rumoh tukang mita seudeukah, geukirém ureuëng mita seudeukah lom rumoh tanyoe, Tuhan. Ai, sabe-sabe mita seudeukah, teuta gabong inan. Hai kon tahina, artinya le meunan geukirém. Ka? Ho ka trok ceurita. Soe na tuho? Nyoe ka hana meuho lé ceurita. Soe nyang na tuho, anda berhak mendapatkan hadiah 1 juta rupiah. Tapi pajak ditanggong peumeunang 2 juta. Ku ikhwan cit ka geuteumeung lagèe. Lagèe nyan geupike meureumpok 1 juta, hana teumeung nyan. Lheueh keudroe ku. Ka. Meunyoe meunan, cerita teuntang Fir'aun bunoe, na Asiah, geupreh lé Asiah. Nabi Musa geukirém bak Fir'aun. Geucok lé Asiah. Jak lapor lé teuntra Fir'aun. "Ya daulat tuanku, ada apa? Na tông ipat hanyot lam krueng, kok lagak tông." Ipeugah Fir'aun, iplueng laju-laju, iplueng bagah-bagah keunan, troh keunan jieu tông. Ikheun lé Fir'aun, "Mudah-mudahan tông soh. Adak talawan, lawan tông soh kali nyoe." Fir'aun masalah jih. Sebab jih yo na lawan jih ka meunoe cerita bunoe. Bèk laén, bèk laén. Hai, kuat tanggung jaweueb lôn nyan. I Fir'aun ipike beutông soh lawan. Rupanya, rupanya, ci buka lé. Peutông soh, peutông na ureueng. Blah ibuka, na ureueng. Leubeh ya lom Fir'aun ka geupap ku geuh. Ban ibuka aneuk agam di dalam. Ban ieu aneuk agam ikheun bak algojo, algojo bèk seumpat iteubiet lam tông nyoe. Tak peue abéh ju keudéh. Cok peudeueng koh takue. Rupanya algojo siap deungon pedangnya. Watèe ijak aju keunan bak binéh tông ineuk koh takue geugrôp-grôp Asiah. Geupeugah lé Asiah bak Fir'aun, "Fir'aun, bèk neusie, bèk neukoh takue aneuk nyoe." "Pakon?" "Neu-eu aneuk nyoe cukôp ganteng, cukôp lagak." Geuseuôt lé Fir'aun, "Nyoe keuh aneuk nyoe nyang akan peuhanco keurajeuen lôn." Geuseuôt lé Asiah, "Hai, meunyoe gob peulara, meunyoe gob peulara ilawan tanyoe, meunyoe tapeulara keudroe teumane mungken ilawan tanyoe. Tapeulara lé tanyoe mantong, tanyoe kon hana aneuk." Rupanya Fir'aun treb that ka meukawen ngon Asiah, hana aneuk. Pakon hana aneuk? Rupanya Fir'aun walau meukawen ngon Asiah, hantom meusimalam pih peureunah éh deungon Asiah. Watèe malam geucok Asiah nyang asli lé Allah, karena Asiah itu orang taat, geupinah lé Allah Asiah nyan. Geupeugöt Iblih teungku cukôp saban ngon Asiah, geupeuéh deungon Fir'aun. Jadi tiep malam Bang Un nyan ngon Dek Iblih éh. Tiep-tiep malam ngon Dek Iblih. Asiah rakitan, itimbak na beureutoh tan. Itu satu sejarah. Tapi ada sejarah yang lain mengatakan, watèe malam meusipoh limong seupôt basa tanyoe, Fir'aun ka ipeugah bak Asiah. Meunyoe basa tanyoe, "Asiah," geuseuôt lé Asiah, "Ada apa, Bang Un?" Hai keu lakoe geuh. "Tanyoe malam nyoe, beuh." Nyan bèk trang that tapeugah, iteupeue lé aneuk miet. Ôn mana aneuk miet nyang khém lam kawan, tuha jih ngon tanyoe. "Asiah, tanyoe malam nyoe, beuh." Nyoe na sensor jih bacut. Ilôn kon lagèe awak meukat ubat kuat bak TikTok nyan na sensor. "Tanyoe malam nyoe, beuh," geuseuôt lé Asiah, "Juga." Rupanya asai ka malam, ban ibeudôh Fir'aun itamong lam kama Asiah, buka pintoe. Ban ibuka pintoe, satu sejarah ada yang mengatakan demikian. Ibeudôh bèe wangi tuboh Asiah, mangat that bèe. Wangi nyang hantom peureunah icôm lé Fir'aun seumeu udép. Mangat that bèe. Teudong ju Fir'aun bak babah pintoe teungku. Itarek ju bèe nyan jihirup. Bak jihirup bèe nyan, iék bèe wangi nyan lam utak jih. Sehingga layoh, meunyoe basa tanyoe, puam reubah Fir'aun. Teungeut meugroe-groe bak babah pintoe. Poh-poh dua uroe singoh jagai. Sabé-sabé tiep malam, asai reuncana nyan sabé teungeut. Watèe ibeudôh poh 2 uroe ipeugah, "Asiah, beuklam teungeut that. Malam singoh lom beuh." Ka keuh di Fir'aun nyan sabé-sabé gantung kleuh. Bukai lé, peubuet ka keunan. Nyang keujeuet Fir'aun hana aneuk ngon Asiah. Ya, neukalon, maka kheun Asiah, leubeh gèt aneuk nyoe tapeulara lé tanyoe, pasti aneuk nyoe han mungken lawan tanyoe. Ipatéh lé Fir'aun. Ipatéh lé Fir'aun, akhirnya hana jadi ipoh, icok Nabi Musa, dibawalah ke istana. Rupanya Nabi Musa geuklik sabé-sabé, geumo sabé-sabé, geulakèe susu. Ibeudôh Fir'aun ipeugèt peungumuman bak ureueng inong lam istana, "Siapa yang sanggup memberikan susu anakku ini, akan kuberikan hadiah." Teunyata ubena ureueng lam nanggroe jih mandum geujak bi susu Nabi Musa, han geutem piep teungku. Han geutem piep. Terdengarlah oleh ibu Nabi Musa bahwa ada undian yang diberikan kepada orang yang memberikan susu. Mak Nabi Musa bak lheueh melahirkan, bah kujak lôn. Ban geujak keunan u istana Fir'aun, ban kalon cit ka aneuk droe geuh. Geukheun bak Fir'aun, "Fir'aun, biar saya yang memberikan. Silakan." Ban geupeupiep lé mak Nabi Musa, langsong geupiep Nabi Musa. Nabi Musa geuturi susu droe geuh, ata mak droe geuh. Itanyoe susu peurumoh gob hana turi. Maksud jih susu nyang imeukat nyan, ho ka iplueng cerita. Hana kutu'oh peugah pih haba inoe sabe salah. Maksud jih teuh taneuk peususu aneuk tanyoe rhom bujuk bak ma gob, nan muphom lôn peugah. Rupanya hadirin yang berbahagia, sehingga sampai rayeuk Nabi Musa inan. Fir'aun 800 thon umu jih meusigoe hana sakét. Hantom sakét, meubeureusen hantom. Hantom beureusen. Karena jih hantom sakét, maka Fir'aun mengaku diri sebagai Tuhan. Nyan gara-gara hana sakét. Maka inilah hikmahnya Allah geupeugöt sakét keu geutanyoe. Ci neu-eu tanyoe macam geupeugöt sakét. "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fi khalqih." Siapa saja yang Kami panjangkan akan umurnya, kata Allah, Kami kurangi bentuk kejadiannya. Nya hikmah tanyoe. Teuka panyang umu geupeukureueng ju Tuhan. Sidroe ureueng umu panyang. Padahai meunyoe ta-eu umu ghaleb lagée umu Nabi Muhammad 63 thon. Na nyang peugah umu Nabi 63 leubeh 4 uroe Nabi meninggalkan dunia ini. 63 tahun. Meunyoe taseutôt Nabi Muhammad ngku, lakée meu'ah, ho ureueng chik lôn nyang duek-duek di miyueb tenda. Na nyang 63 malam nyoe? Na nyang ka trok 63? Na, peunutôp neudeungoe dakwah malam nyoe. Meunyoe seutôt Nabi, bék salah. Ah, meunyoe na leubeh, meupeu uroe teuk sagai. Meunyoe 63. Bonus peuet uroe teuk. Teungoh minggu, Senin, Selasa, Rabu. Goodbye. Nyan won teuk ni ajek espresso ju bék na teun-teun lé. Sanger-sanger neujieb ju peuet uroe teuk pun nyak kira that nyan. Nyoe seutôt rak Nabi. Tapi coba lihat, na ureueng umu 70, 80, ternyata Allah geupeugah dalam surat Yasin, "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fi khalqih." Siapapun yang Kami panjangkan akan umurnya, Kami kurangi bentuk kejadiannya. Tuboh tanyoe ka beda, Teungku. Asai ka panyang umu ka beda. Barokon boh ming teucukôp teueng geudeh. Tapi ban umu 70 Teungku ka lagée brege Honda, muper bak ming. Barokon teuh taboh ceulak, meukilat, tarek keudeh kulét-kulét mata, lagak teuh taseunyum. Nyoe teuh taboh ceulak, enteuk ka itreun bulée keuneng keunoe. Ya Allah, lagée taloe saôh hana teueng itiek keunan. Meunan geupeugah lé Allah. Barokon kulét teuh meukilat-kilat, kulét skincare barang. Uroe nyoe teuh taeu krot mandum lagée keunong renda lé. Allah kurangi bentuk kejadian. Tuboh teuh sehat, teuh takalon mata ka kureueng paih. Sehingga ka keunong kacamata, na nyang ka teubai kacamata, ka trok bak ayat min kacamata. Man meunyoe bak min kacamata ka min hana panyang lé Teungku, min nun WH wasalamu abéh. Nyoe lakée meu'ah keu ureueng sôk kacamata, bék neujak sut neujak som laju. Adak lôn singoh saboh watée ka tuha gero neusit. Pede aja, Bu. Tak tahu, Wak. Paih mata, hana paih punyueng. Mata trang, peungeuh keudeh. Na nyang cukôp brat peungeuh. Maken tuha, maken peungeuh mata. Sampai salah gob lam radeh geuteupeue gobnyan. Begitu terang matanya, kesalahan orang nampak pada dia, dia tidak nampak kesalahannya. Nyang gura mata peungeuh punyueng klo. Hék gob peugah haba. Teuh tapeugah haba ngon gobnyan, kon gobnyan klo, tanyoe nyang peugah klo. Tatanyong bak gobnyan pajan neujak u Banda, geuseuôt, "Hana kujak u Langsa." U Banda pajan neujak, u Jakarta, pane peubuet teuh keudeh. Kon u Banda pajan neujak, nyang keu uroe nyan reuncana keuneuk u Jawa. U Banda pajan neujak, halah, han ék kupajoh badai lôn. Hana teutu'oh meupeugah, pih mangat kuam tatampa. Ternyata punyueng hana paih. Na ureueng paih mata, paih punyueng, dada sakét sabe. Na ureueng hana sakét dada, sakét teuôt. Hana keunong kolesterol, keunong asam urat. Hana keunong asam urat, keunong gula darah, darah mameh, igob, ipai, sigli, lampôh saka tinggai, hana keunong gula. Itanyoe i luwa keunong. Hanyoe mandum teuh kon peugah keu sidroe-droe. Adak ureueng teupeugah nyoe pih lagée nyan cit. Mandum geupeugét lé Allah lagée nyan, geupeukeunong peunyakét. Nyang habéh gura mandum paih, mata gét, punyueng gét, sihat tuboh, rupanya akai hana béreh ka jawai. Teutabet, teugeutôh ék, taneuk pinah ék, geupeugah, "Bék ka pinah, bék ka pinah, adé ka na, adé ka na." Ubit adé ka na ék geutôh. Geukheun lom, "Ka boh kuah, ka boh kuah." Lam ék geuyue boh kuah. Astagfirullahaladzim, udeb cukup susah. Ternyata siapa saja yang Allah panjangkan umurnya, Allah kurangi bentuk kejadiannya. Han saban lé lagée awai, meu ka? Ho ka cerita, Fir'aun tidak pernah sakit sekalipun. Rupanya akhirnya cok Nabi Musa, Teungku, setiap Fir'aun ingin berangkat, watée neuk jak Fir'aun pasti jak kalon Musa ilée siat. Jak kalon Musa, meunyoe basa tanyoe lam ayôn, jak ipandang ateueh Musa meusiplôh menit, baru beurangkat Fir'aun. Nyan ban galak jih keu Nabi Musa. Fir'aun itu punya jenggot yang panjang, panyang janggot Fir'aun lagak keudeh, Teungku, lagée ameuh janggot, i kuneng lagak keudeh, lagée sutra janggot. Bak saboh uroe Nabi Musa geukheun keu Fir'aun, "Ayah," geukheun ayah, tiga tée manyak-manyak. Rupanya pada satu hari yang lain, ibeudôh Fir'aun jak kalon Nabi Musa. Tée kalon meunoe janggot meuhayôn-hayôn, meuhayôn-hayôn. Nabi Musa lam ayôn, krum geuteugom bak janggot, geurusum geurintak. Watée geurintak bak janggot Fir'aun sakét luar biasa, karena Fir'aun tidak pernah merasakan sakit. Nyan keuh sakét nyang luar biasa, lalau utak sakét, sang-sang keuneuk teubuet, keuneuk teusuet nyawöng. Sakét that-that. Igrob-grob Fir'aun. Jikrib ubé raya Fir'aun, teukeujot ureuëng ubé na. Sehingga ikheun lé Al-Ghujur, "Ada apa daulat tuanku? Peue ada, ada apa? Peudeueng kacok kakoh takueng na manyak nyoe." Geubeudôh geuplueng Asiah, "Ada apa, ada apa, ada apa? Peue ada apa nyan aneuk manyak nyan? Pakon? Apoh maté keudeh." "Keupeue nyan apoh maté aneuk miet?" geukheun lé Asiah. "Irintak janggot lôn sakét that. Hantom kurasa sakét, sakét that-that." Geuseuôt lé Asiah, "Idroeneuh ngon aneuk miet jadeh." Seuôt lé Fir'aun, "Jih aneuk miet, bot i meuyah aneuk miet." Geuseuôt lé Asiah, "Hai aneuk miet, pane ituri nyan? Hana ituri aneuk miet apui ngon méuh. Meunyoe meunan ci neucok apui, ci neucok méuh, peuduek ci neu-eu, nyoe aneuk miet hana ituri apui. Beudôh jak cok méuh saboh talam, peuduek saboh talam. Cok apui, ngeue apui saboh talam, peuduek." Peuleueh Nabi Musa. Rupanya geu-eu ju Nabi Musa keunan. Watée trok ukeue méuh, Nabi Musa geuneuk beuet jaroe, geuneuk culok jaroe lam talam méuh. Treun malaikat, siap geucukéh bak jaroe Nabi Musa, pluek keudeh lam apui, Teungku, lam ngeue apui. Ka keuh meu'en-meu'en lam apui keudroe geuh. Cawoe-cawoe apui, geucok apui, meu'en-meu'en, geuthat treb ubé na ureuëng ka inonton mandum ngon apui hana tutong. Geucok apui geupeulop lam babah lé Nabi Musa, teunyata tutong lidah, puh, geurudah u luwa. Kenapa tangannya tidak terbakar, kenapa lidah yang terbakar? Rupanya tutong lidah karena kheun ayah keusigoe keu Fir'aun, nyan kheun ayah. Nyang inan salah bacut. Pakon jaroe han tutong? Karena jaroe tukang rintak janggot, rupanya rintak janggot ureuëng maksiet ibadat. Nyang keujeuet tée trok ureuëng lam gampông tanyoe janggot óh dada, seumbahyang Jumat hana ulang, taraweh gobnyan hana jeuet, nyan bid'ah, tanoh macam mandum ka bid'ah, Maulud Nabi itu sesat, nyan dak beujanggot panyang teuga maju tiga geurudum rintak ibadat. Rupanya hadirin yang berbahagia, Musa nyan rayeuk, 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 rayeuk Nabi Musa dalam istana Fir'aun. Watée ka rayeuk Nabi Musa neupakat ureuëng-ureuëng meuiman sehingga ada sebahagian manusia yang sudah beriman. Han geubi patéh keu Fir'aun. Lalu Nabi Musa berdakwah. Ho dakwah per Nabi Musa kepada Fir'aun. Geugisa keu meunyoe basa tanyoe u istana bak tinggai-tinggai gobnyan keunan geudakwah. Geupeugah bak Fir'aun, "Fir'aun, sigoe mantong geukheun, 'Asyhadu an la ilaha illallah, Musa kalamullah.'" Iseuôt lé Fir'aun, "Musa, kah bak kée kapajoh bu macam-macam." Nyang keujeuet nyoe ka ibi bu tanyoe, nyang beurangkapeue tapeugah hai patéh lé. Nyang keu nyan modal sagai. Udeb tanyoe asai ka ibi bu lé gob teungku nyan hanjeuet peugah lé keu ureuëng nyan, nyan sapeue nyan leubeh bak ma teuh tabela ureuëng nyan. Leubeh bak yah teuh tabela. Pakon inan pajoh bu? Asai teungku meunyoe ka ipajoh bu rumoh tanyoe, nyan keu poi, moto poi woe turi. Iwoe poi, seungab deh asai. Tapi meunyoe kon poi teungku, RBT lewat idroe. Ya asai limpap. Padahai bak poi tuleueng sagai ibi, tapi jaga poi luar biasa. Nya rupanya nunggu. Nabi Musa ikheun lé Fir'aun, "Kajak keudeh, bék keunoe kajak peugah." Nabi Musa teutap geuneuk peuiman Fir'aun. Ikheun lé Fir'aun bak teuntra mandum, "Wahai tentaraku, tangkap Musa walaupun dia sudah menjadi anak angkatku, jebloskan dia ke penjara." Ibeudôh teuntra meujak drop Nabi Musa, beudôh Nabi Musa geupakat ureuëng nyang ka meuiman, "Eh, plueng." Keupeue taplueng Musa, tanyoe niet awaknyan le. Nyang keujeuet asai niet payah plueng. Tinggai nyang le. Rupanya ibeudôh jak lét Nabi Musa, Fir'aun pun ikut. Fir'aun beungéh keu Musa, jak lét cit. Nabi Musa geuplueng, ho keudeh u Pusong keudeh. Bak binéh laôt maksud lôn. Trok bak binéh laôt hana meuho plueng, Nabi Musa na tungkat. Allah neukheun, "Musa, hantamkan tongkatmu ke laut." Geucok tungkat, puam, geupéh lam laôt. Puam, teuhah jalan. Jeuet jalan bak teungoh laôt, teuplah laôt jeuet jalan. Falaqallahul bahra li Bani Israil yauma Asyura. Itulah 10 Muharram kejadian. Teuplah laôt, jeuet jalan. Allah geupeurintahkan Musa tamong. Beudôh Nabi Musa geukheun, "Soe nyang meuiman keu Allah, tamong." Tamong ju lam laôt. Ka trok bak teungoh laôt keudeh meutrok Fir'aun ku. Teudong Fir'aun bak binéh laôt. Pakon teudong, ikalon jalan cukup lagak bak teungoh laôt. Ingat Fir'aun, hantom pernah na jalan beureukoh lam laôt nyoe. Ingat Fir'aun nyoe anggaran thon padum. Dana pane peugét, APBA peue APBN? Somat borongan nyoe. Peujeuet hana fi keu lôn meubeu. Rupanya Fir'aun pajoh fi cit. Rupanya hadirin yang berbahagia, lheueh meupikiran beudôh jih jilop bak jalan nyan. Padahai hana ibi fi keu jilop cit. Ata jalan gok peugét. Keudeh ka trok bak teungoh. Rupanya Allah neukheun bak Nabi Musa, "Musa, ya, ya Allah, hantamkan kembali tongkatmu ke laut." Puam geupéh lé Nabi Musa, meusambong laôt lagée thot. Blum, laôt itu nyambung. Rupanya Fir'aun timbul tenggelam. Teungoh lam blub, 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 blak lé timu, blub lé lam, blub lé timu. Watée timu nyan, rupanya iteubiet su lam babah Fir'aun. Amantu bi rabbil alamin. Nan teupeue ikheun? Sebab Fir'aun teungoh buhuk. Fir'aun kan sedang timbul tenggelam, Bu. Ya kan? Ya, buhak lah. Hai buhuk, kiban takheun? Ci kheun lom lah droeneuh. Fir'aun teungoh buhuk. Keuleuleup ikheun bak nyan. Sedang timbul tenggelam, iteubiet su, amantu, amantu bi rabbil alamin. Aku beriman kepada Tuhan sekalian alam. Ka jimeuiman. Malaikat maut ka siap, ka standby keuneuk trek nyawöng. Bagoe, ka meuiman ka. Rupanya blum lé ngop jih, plup lé timu lom, iteubiet su lom. Amantu bi Rabbi Musa wa Harun. Aku beriman kepada Tuhan Musa dan Tuhan Harun. Nyan ka meuiman. Malaikat maut ka siap. Teukeujot malaikat maut nyoe basa geutanyoe. Geutanyong bak Allah, "Ya Allah, ada apa malaikat maut?" "Nyoe, ya Allah, nyoe, nyoe. Utak, nyoe, siun nyoe." Dalam catatan jih hana beriman, tapi ternyata dia sudah beriman, ya Allah. Nyoe ka meuiman, ya Allah. Ka ikheun amantu bi rabbil alamin. Aku percaya kepada Tuhan sekalian alam. Amantu bi Rabbi Musa wa Harun. Ka ipatéh keu Tuhan Musa dan Tuhan Harun nyoe, ya Allah. Geujaweueb lé Allah Taala, "Pintu taubatnya sudah kututup rapat." Tarek nyawöng rinta aju, hana kutueng lé, teukarab maté baru taubat. Krum geurinta, maté Fir'aun. Nyan neukalon, Fir'aun ka pernah mencoba beriman, tapi tidak diterima oleh Allah. Ditutup pintu taubat. Geukheun lé Allah Taala nyoe basa tanyoe, rab maté baru taubat. Nyan keuh jeuet sifeuet nyan na bak tanyoe. Itanyoe asai karab maté, nyan ka taubat. Ban ka sakét, hanjeuet mumat lé. Ka kheun keuluwarga talakée bak Allah, beu-ék geubeudôh mantong jak tung-tung iseumayang. Tapi keu biet-biet tai beudôh jak tung iseumayang, pruk jeuet geubeudôh, bak pasar malam geujak ma keuh. Uroe nyan peugah beu-ék beudôh jak tung-tung iseumayang, yoh sehat, i sampéng meulasah, meusigoe tong geujak meulasah. I sampéng meuseujid, hantom geujak meuseujid, nyang na keuh teuh sakét ék geulingkeue pageue sagai geujak tung ék meuseujid. Watée ka lagée nyan barô peugah, "Ya Allah, beuseuhat mantong beu-ék kujak u meuseujid." Makana istilah bahasa Aceh meudoa watée cirét, meuratéb watée geumpa. Asai ka cirét ka meudoa, "Ya Allah, beuteudong, beuteudong." Ai jih meunyoe ka cirét hana payah beuteudong, cit teudong keudroe teuh. Pane ék taduek sabe cirét ka payah taplueng. Meuratéb watée geumpa, asai ka geumpa ka meuratéb. Geumpa. Meusigoe, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Nyan keuh hikmah geupeugah lé Allah ngat teuingat keu Allah. Meunyoe brat geumpa, le lom ureuëng meuratéb. Lagée tsunami, na teuingat neuh teuh tsunami? Nyoe ureuëng sira plueng mandum meuratéb, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Di Banda Aceh sira plueng, "La ilaha illallah." Awak Cina nyang peunayong iplueng cit. Ieu awak Aceh, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Awak nyan lam likot, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Peue la ilaha, ma keuh la. Nyang keujeuet geupeugah meunan Tuhan, tanyoe meunyoe seunang sabe, meunyoe seunang sabe han teuingat keu Tuhan. Tabloe moto saboh Pajero Sport. Keuneuk jak u Banda Aceh. Nan deungoe mantong mi. Rupanya ék lam moto yah tuan teungoh mak tuan di likot. Itanyoe dua teungoh lakoe ikeue. Na adék tilom ijak inan ba aneuk-aneuk tilom lam moto. Ba ipeudeb moto, thum ipeudeb moto. Rupanya moto Pajero teungku. Leupie meusab-sab i dalam ipeudeb AC lagée takengon tinggai teuh. Bèe moto wangi, hab, bèe wangi ka taduek mandum, boh meusabah meugantueng bak kaca pion. Ibeudôh supir, rrrr, ibeurangkat, jalan sare teungku, meuhapit-hapit boh meusabah. Tijak boh meusabah ukeue supir, itampai supir, bèk keunoe kajak keudeh. Rupanya na barô 5 minèt ijak, ipeudeb musik lam moto. Bèk ipeudeb musik, deng, deng, deng. Na ureueng meuratéb? Pat takeuweueb. Boh meusabah meuhapit-hapit meusidroe tan soe meuratéb. Nyang tuha i likot pih, ya, ulèe-ulèe meugoyang. Pajan barô meuratéb, teuret lam leuhô. Geureubom, nyang meusigoe beudôh, "La ilaha illallah! La ilaha illallah!" Bèk tajam that. Alah, bèk tajam that. Nyang bunoe 140 hana peugah bèk tajam. Nyoe kah kapeuék bak HP, kakoh-koh beugöt-göt. Bèk kakoh barangkaho jiteunak kèe lé ureueng macam ikheun lom. Ipeugah tukang peugöt lucu, padahai hana habéh ipeugah, hana habéh ideungoe. Meunyoe hana paih, kakoh, kapaih apa-apa ikheun. That jra teuka. Mangat tahadapi watèe karu-karu GAM ngon TNI, uroe nyan lam kawan prang mangat talewat lawét nyoe uma ngon TikTok. Ho nyang tajak iteunak teuh. Hana sép lôn iteunak ulama, soe-soe teumeung iteunak. Nyang meunyoe meukaleueng mai, mama iteunak. Bukan lé keunoe eu mi. Ho ka trok ceurita. Keuneuk peugah meunoe geupeuingat lé Allah. Fir'aun, nyan teukeunok maté ka taubat. Tapi taubat jih hana geutueng lé Allah. Apa bedanya? Itulah tanda geubedakan umat Nabi Musa ngon Nabi Muhammad, umat Nabi Muhammad. Geutanyoe nyang jeuet keu umat Muhammad, "Innallaha yuqbalu taubatal abdi ma lam yugharghir." Allah menerima taubat umat Muhammad selama nyawa masih di tenggorokan. Nyan keulebihan tanyoe. Nyawöng ka bak reukueng ka meukrok-krok, tateumeung kheun, "Astagfirullah ya Allah, astagfirullah ya Allah, neupeuampon desya lôn ya Allah, neupeuampon han lé ya Allah." Dan kuplak maté teuk, nya ka kira taubat nyoe. Menyesal kepada dong, tapi beda dengan Fir'aun kalon. Umat Nabi Musa geutôb pintoe taubat teukeunok maté. Nyan tenggelamnya Fir'aun, selamat Nabi Musa. Maka Yahudi selamat Nabi Musa, itu nabi mereka. Walaupun tanyoe nyan nabi cit, Nabi Musa tetap hai ka roh. Ya, tapi Yahudi itu umat Nabi Musa berterima kasih kepada Tuhannya, selamat Nabi Musa, tenggelamnya Fir'aun, mereka berpuasa. Ipuasa. Nyoe cerita bak Nabi Muhammad bunoe. Karena watèe Nabi Muhammad geuhijrah dari Mekah Madinah, ban geudeungoe lé Nabi, apa kata Nabi? "Kalau itu alasan kalian berpuasa, leubeh utama lôn, lôn puasa," kheun Nabi. Kenapa? Karena Musa itu adalah saudara saya. Maka Nabi Muhammad pun berpuasa di 10 Muharram, sunat puasa 10 Muharram. Maka ada ulama berpendapat, meunyoe tapuasa 10 Muharram tok, Yahudi pih puasa uroe nyan. Entang meuhi that bak saban buet. Meunyoe meunan ngak beda bacut, sunat tatamah uroe Tasyu'a. Apa itu Tasyu'a? Hari ke-9 daripada bulan Muharram. Meunyoe meunan Tasyu'a dan 9 ngon 10. Ada ulama berpendapat lagi, sunat tamah siuroe teuk aju, 11. Ha, beuna lhèe uroe aju, sebab nyang sunat biasa sunat lhèe-lhèe geu. Nyan neukalon. Meunyoe meunan Yahudi bersyukur kepada Tuhan karena lahé selamat Nabi Musa. Pakon geutanyoe tapeugah khauri mulod? Nyan ka iwoe bak cerita phon. Pakon tapeugah khauri mulod? Geutanyoe juga bersyukur kepada Allah. Peue syukur kepada Allah? Allah lahirkan Nabi Muhammad. Gara-gara lahé Nabi Muhammad, seulamatlah ureuëng, ubeuet ureuëng itam droeneuh. Ureuëng inong. Seulamat ureuëng inong. Geuseuôt lé ureuëng agam, uma ureuëng inong seulamat, peue cit kamoe, peue urusan kamoe jak ba khauri mulod. Hai ureuëng agam hai. Gara-gara seulamat ureuëng inong, na tanyoe agam. Hai lah seulamat ma tanyoe keu ka lahé tanyoe. Ci meunyoe hana ureuëng inong tanyoe agam, pat tateubiet lam tembok. Meunyoe meunan, karena lahé Nabi Muhammad, bersyukurlah kita atas lahir Nabi Muhammad, tapeugötlah khanduri keu Nabi Muhammad. Maka ureuëng Aceh nyoe, atas nama syukur kepada nikmat, ureuëng Aceh mandum geukhanduri. Nya kan? Neueu contoh lôn meupeugah. Sidroe ureuëng na geujak u blang. Inoe daerah nyoe na blang? Na blang Naleueng Mamèh. Ka? Ureuëng jak u blang. Di ureuëng jak u blang nyan, óh watée geuneuk treun u blang, na geupeugöt khanduri blang? Na. Pakon geupeugöt khanduri blang? Karena syukur kepada Allah ka geubi nikmat lé Allah raseuki dalam blang. Geupeugöt khauri blang. Man ék salah khauri blang. Nyang salah khanduri keu blang. Man pat beda Teungku, itanyoe ureuëng Aceh kheun khanduri keu blang, khanduri blang geukheun. Pakon geukheun khanduri blang? Karena geujak pajoh khauri lam blang, geu-eu bak kayée rayeuk bacut, geuduek geumeureuloh, pajoh khanduri, nyan geukheun khanduri blang. Tapi meunyoe khanduri keu blang beda, lé geucok khauri, geujak plè lam blang, nyan nyang salah. Ureuëng nyang jak u laôt geupeugöt khanduri laôt. Na khauri laôt kan? Na. Nyan khanduri laôt na salah? Hana salah meunyoe khanduri laôt. Nyang salah khanduri keu laôt. Bék ôk sagai meutamah jih keu. Meunyoe khanduri keu laôt, ureuëng khanduri laôt geusie keubeue. Nyan di Aceh Selatan kan keubeue sie. Ha, tabeudôh tanyoe meutak khanduri teuk keu laôt, tacok keubeue, tapeuduek lam bot, meutatulak tu laôt, ikheun lé keubeue puta tapajoh idéh. Lalu jeuet espresso bak teungoh laôt. Jak jok keu laôt salah, tapi nyang geupeugöt lé ureuëng Aceh khanduri bak binéh laôt. Nyang keujeuet ureuëng Aceh lagée jak u blang geumeudoa lam blang, puta geukheun lé Teungku Imum, "Allahumma in kana rizquna fil ardi ya Allah fa akhrijhu." Oh Tuhan, meunyoe na raseuki kamoe fil ardi, dalam bumoe, fa akhrijhu, neupeuteubiet ya Allah. Padé teubiet lam tanoh, beu teubiet ya Allah, bék watée lheueh tapula, payah tapula pingkui barô teubiet. Geutamah lé Teungku Imum, "Wa in kana fis sama'i fa anzilhu," meunyoe i langét neupeutreun ya Allah, man puta raseuki i langét, watée lheueh tapula padé beuna ujeuen, bék sampoe lheueh tapula ujeuen hana itôh. Ka nyoe mi? "Wa in kana ba'idan faqarribhu," nyang jaoh neupeutô ya Allah, bék jaoh that raseuki kamoe ya Allah. Bék sampoe kamoe meujak u blang hinoe, raseuki keudéh u blang Pidie ya Allah. Adak jeuet bék-bék meu blang blah déh, blah déh, blah déh blang mantong jeuet ya Allah. Nyan, alheuh nyan geupeugah lom sampoe trok, "Wa in kana qalilan fakatsirhu," meunyoe niet neupeulé ya Allah. Uroe nyan kali nyang ka lheueh ya Allah, hana trok meusiton pih meureumpok, kali nyoe beumeureumpok meudua ton. Nyan doa. "Wa in kana haraman fatahhirhu," kheun Teungku Imum, meunyoe hareuem neupeuhaleue ya Allah. Nyan nyang bék salah makna. Ata hareuem tayue peuhaleue, fatahhirhu tayue peusuci bak Allah. Bék sampoe tanyoe wa in kana haraman tajak drop bui. Ka tarungkhom bui wa in kana haraman nyoe ka hareuem ya Allah, fatahhirhu neupeuhaleue ya Allah, nyan meusigoe ngon maté bui han haleue. Man puta cit nyan, wa in kana haraman, lagée ureuëng jak u blang, geupula padé ateueng blang beda ngon ateueng neuheun. Ateueng neuheun jijak moto, ateueng blang nyang ka ubé-ubé kursi nyoe, ubé phan jéh kursi nyoe. Ateueng blang ubeuet. Rupanya watée ipot angén, padé tanyoe reubah lam blang gob, adakala padé gob reubah lam blang tanyoe. Watée takeumeukoh nyoe uroe nyoe ngon moto ci, jitulak habéh ata gob meukoh. Barokon teuh takoh ngon saduep sab, tatulak padé gob. Rupanya bak tateumok padé tanyoe, rab, reubah padé gob meulimong boh mubrah tatarik. Ka roh lam padé tanyoe. Nyang ka hareuem ata gob kan? Nyan tapeugah bak Allah, "Wa in kana haraman," nyang hareuem lagée nyan, "fatahhirhu," ya Allah, neubi beusuci ya Allah. Ngon ureuëng padé blah radeh tamumat jaroe tapeugah, "Neupeuidin kadang na reubah padé droeneuh lam blang lôn na roh lôn meukoh." Geuseuôt lé ureuëng blah radeh meunan cit kah beuh, nyan tameupeuidin-peuidin. Nyan wa in kana haraman fatahhirhu. Bék sampoe wa in kana haraman sadeuk-sadeuk lam blang gob hana po. Wa in kana haraman fatahhirhu, nyan kon fatahhirhu, patah takue neuipoh lé gob. Meunyoe meunan ureuëng jak u laôt, khanduri laôt, ureuëng nyang na blang geukhanduri blang, nyan tanda syukur. Ureuëng hana rumoh cukôp treb, hana rumoh geuduek bak rumoh sewa, geuduek bak rumoh mertua. Aduh, doe ék geupeugöt rumoh, watée geuwoe rumoh barô, na geukhanduri peue hana? Nyan rumoh ka barô, itu syukur kepada nikmat. Tingkat na rumoh barô mantong geukhanduri, peulom na dara ba. Brat lom khanduri. Dara barô-barô kon cukôp treb ka tapreh-preh. I kamoe agam udeb jomblo. Ta-download han teudownload. Takiyue kirém bak Lazada pih hana kirém-kirém. Teududoe ka meureumpok dara barô khanduri lah. Kadang-kadang na nyang barô bak tanyoe ka second bak gob. Lhée boh aneuk miet. Itanyoe barô takheun, dara barô. Peue barô lom ka lhée geubongkar meusin. Tapi teutap khanduri nyang na dara barô. Peue lom geutanyoe dara barô nyang na linto barô. Teunak linto khanduri cit preh linto barô. Si leumo-leumo, walau 3 minggu ka u kantô Kapolsek. Agen tabu-tabu iwoe rumoh geutai geupap ku. Tapi teutap khanduri. Ureuëng hana aneuëk kok treb geumeukawen hana aneuëk. Teunak aneuëk na khanduri? Na bak peutren aneuëk khanduri. Pakon syukur kepada Allah ka geubri aneuëk. Ya, aneuëk meunyoe meunan bersyukur itu payah. Maka maulid ini kita adakan kenduri, tapeugét khanduri tée maulud dalam rangka bersyukur kepada Allah lahé Nabi. Meunyoe meunan konteks syukur nyan. Maka bersyukur payah. Allah neukheun, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Meunyoe ka tu'oh syukur, nyan kutamah kheun Allah. "Wa la in kafartum," tapi meunyoe kufur, inna, nyan inna taukid. Taukid pasti, inna itu ancaman Tuhan. Inna meunyoe bahasa tanyoe keubiet-keubiet. Adzabi lasyadid. Azabku itu pedih, kata Allah. Brat azab kepada ureuëng yang tidak pandai bersyukur. Maka Nabi neukheun, "Man lam yasykurin nas, lam yasykurillah." Orang yang tidak pandai berterima kasih kepada manusia, dia tidak akan pernah pandai berterima kasih kepada Allah. Nyan, meungon manusia hana tatu'oh syukur kadang. Kiban bersyukur kepada Allah. Maka ureuëng Aceh jameun na bahasa ureuëng Aceh Teungku, geuboh nan saboh syukur sebenarnya maknanya terima kasih. Peue bahasa Aceh nyan? Untông. Nyan untông bahasa Aceh. Ureuëng Aceh hana pre-pre untông. Keupeue geukheun untông? Terima kasih. Ci neu ureuëng Aceh sabe-sabe untông. Banjir, itamong ié éh teuôt malam. Ka lam rumoh éh teuôt, ié plam plum, plam plum. Rupanya na sijeuem ka itreun. Geukheun lé ureuëng Aceh, untông bagah surot. Padahai gobnyan ka abéh rugoe, leumari ka abéh bulut. Tapi geukheun untông bagah surot. Itamong ié u dalam geukheun lom, untông hana lham teumpat éh. Lham teumpat éh geukheun untông teumpat éh sagai lham, hana lham rumoh. Lham rumoh-rumoh, mantong untông bak ureuëng Aceh, untông lham rumoh po seulamat. Geuék honda puam, honda-honda barô buam reubah. Sie teupi po ureuëng po keudeh teuduek geukheun untông seulamat po. Padahai gobnyan rugoe honda barô ban geubloe ka hanco. Tapi mantong untông, ureuëng Aceh hana rugoe. Teupluek gaki, untông gaki teupluek, untông hana muka-muka nyang hanco. Meuculok ulée yub ban moto, pum, thuek beureutoh ulée, untông meuninggai di teumpat. Na rugoe ureuëng Aceh? Hana. Nyan keuh nyan, alhamdulillah. I Cina Teungku, beuôk rugoe, mupép-pép Cina. Hanya lu gila, hanya lu gila, lu gila, lu gila, lu gila. Sabe lu rugi, peugah lu gila, lu gila, lu gila, sabe rugi, rugi. Cina pép-pép ngon rugoe, sabe-sabe labah tai peugah. Ureuëng Aceh sabe-sabe untông. Brum itu ujeuen, untông awai piôh. Poh 10 keu dakwah beuklam. Untông ipiôh ujeuen, nyoe sangkira itoh ju. Brum itu. Untông ilông hana kujak. Tapi untông ureuëng Aceh. Maka pandai-pandailah berterima kasih. Nyoe bak berterima kasih nyoe payah tanyoe. Ci neukalon ka tanyoe berterima kasih kepada manusia ilée phon beuh. Hai. Sabe-sabe teungku-teungku nyang dakwah geupeugah bak dakwah, "Al-jannatu tahta aqdamil ummahat." Syurga di miyueb tapak aki ibu. Sabe ureuëng peugah nyan, syurga yueb tapak aki ma. Tapi na ureuëng tuwoe geuh. Hai aneuk, syurga yueb tapak aki ma keuh, tapi beuka teupeue gunci yueb tapak aki yah keuh. Keupeue nan syurga meunyoe hana neugunci, han jeuet ka tamong cit. Artinya bukan hanya kepada ibu saja berterima kasih, berterima kasihlah kepada ayah. Nyang keujeuet le ureuëng teungku tuwoe, memang teuta cerita sang-sang lam kitab, hana meurumpok. Hana nyang tarumpok sidroe ureuëng tamong syeuruga ngon ayah, tapi beutateupeue teungku nyang gara-gara ayah nyan. Ini kalon kamoe ureuëng agam, bak mita péng keu aneuëk, tuwoe aneuëk. Droeneuh mi 9 buleuen lam kandongan droeneuh, 9 buleuen neukandong droeneuh. Tapi kamoe ayah sampai 90 thon kadang-kadang. Kamoe bi bu jih. Sampai rayeuk, sampai tapeukawen tabi bu jih, nyan duek kamoe. Droeneuh 9 buleuen lam kandongan. Tapi aneuëk ngon ayah neukalon geubi bu lé yah sampai geupeukawen lé inong. Nyang gura lheueh meukawen ka na aneuëk peuet boh ideh ngon lakoe, i meucre ngon lakoe, i beudôh jih iwoe jih lom keunoe. Kan droe mantong iwoe, i puwoe aneuëk-aneuëk lom peuet, i limong iwoe. I tanyoe i pat i rumoh ka na sikhan Chevrolet teungoh tabi bu. Nyan dudoe ayah lôn ka icre, ayah ka karu ngon lakoe ka woe keunoe, keudeh i puwoe teuh alot rumoh ukuran. Payah tapeuéh ateueh parabola ladôm. Ayah, ci neukalon hai ayah malam nyoe i pat hai, keudeh neueu ureuëng meukat jih. Ayah nyang geulawok kacang, nyang geukuet kacang lam su'um-su'um nyan, su'um jaroe bak mita péng keu aneuëk. Geutot jagong, geumeukat balon. Alah lawét nyoe ka na pumpa nyang meunyoe baroekon cit geupruh, pu, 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 geupruh. Man 20 boh geupruh balon, teuguwoe rumoh meubabah, gah jeuet geutôb lé ka teuhah. Teugeupajoh makanan sapeue han mangat lé pakon bak geuyueb balon, bak pike keu aneuëk. Hék that. Udeb kamoe agam ai mi, lagée kartu ATM. Na tom neueu kartu ATM? Tajak bak ATM ban taculok pluk, taculok kartu, ikheun inan ituléh, "Masukkan kode PIN Anda." Lheueh tateugon kode PIN, pilih bahasa. Lheueh nyan siap saldo pulan-pulan kalon ju teugon 50, 50 teubiet teugon 100, 100. Teugon 500, 500 teubiet, tateugon limong sijuta, sijuta teubiet. Na nyang lheueh tateugon-teugon hana teubiet lé, saldo anda kosong. Nyan na peue lé tadong i dalam nyang ka jeuet buka pintoe teubiet u luwa. Pakon saldo ka abéh. I kamoe agam lagée nyan meurumpok péng keureuja ideh laôt, meutheun uroe, meutheun ujeuen, meutheun angén. Ban muwoe meurumpok péng 500 ribée, seunang héh, deukém 500 meurumpok. Culok lam dompet, suap, lom tapeuduek lam dompet, tapéh-péh dompet 500 ribée. Ban tawoe trok u rumoh, ka meurumpok aneuëk miet neuk jak kuliah SD, beungoh ka iteugon kode PIN lé jih phon. Ayah, 5 ribée, ayah. Cnit, ya, 5 ribée. Iteubiet SMP, ayah, 20, ayah. Cnit, bak jih ka 20. Iteubiet SMA, ayah, 50, ayah, kareuna na minyeuk Honda hana kuboh lom, ayah, buku na peureulée bloe, ayah, 50. Iteubiet nyang teurakhir lom siap, ayah, lôn keuneuk jak gisa u dayah uroe nyoe, ayah, kitab gohlom na, ayah. Payah kubloe Mahli saboh set, ayah. Lheueh nyan payah tafsir Jalalain, ayah. Padum habéh péng, sang sekitar 200 meunan, ayah. Ka jok keu jih 200, tinggai péng 100 teuk. Bak tapike hinan ka na rukok ngon espresso. Tatamong u dalam, rupanya iteumeung kode PIN lé mai. Ho, neuh ikée skincare hana lé. 80 ribée. Nyoe minyeuk pulan hana lé. Gincu ku hana lé. Hana lé. Dah kosong. Rak jeuneula payah tateubiet. Neueu udeb kamoe agam. Maka ho aneuëk beutingat, aneuëk, keu jasa ayah. Hék that kamoe ayah bak meugeukira keu gata, aneuëk. Aneuëk murit beutingat keu gurée, dubna hék gurée watée ka malém keu singoh. Beumeuyum jasa gurée. Droeneuh ureuëng inong beutingat keu jasa lakoe, mi. Hék that kamoe lakoe bak mita péng. Ci neueu kamoe nyang keureuja u laôt, i laôt ideh mi meutuwah. Ipoh lé bakat meujungkat-jungkat 3 minggu lam laôt, meujungkat-jungkat, pajoh bu lam meujungkat-jungkat, toh ék lam meujungkat-jungkat. Cuba neubayangkan. Meusidroe neuh ceh neutéh sigoe-goe neuéh lam ayôn, neuyue ayôn bak aneuëk bék piôh-piôh ju sabe-sabe, kana lam ayôn pakai meusén ayôn ju siuroe ju inan, hinan pajoh bu lam ayôn, teuh sakét ék hinan toh hai teubiet ék neumieu. Teungoh meujungkat-jungkat, pajan teubiet ék, ka saban lagée tanyoe toh iék lam kurnia, teungku teungoh tadong, lé salah-salah, iék-iék meuseuet bak muka. Cuba neubayangkan, meunyoe inoe darat mudah, jeuet tayue peudong, ka peudong bak meuseujid siat, ka peudong bak galon SPBU, tatreun tayatoh ék, tayatoh iék, nyaman. Mai laôt, pane SPBU. Ka hana meuseujid i laôt, ka keu lam bakak nyan ju, bot teungoh ijak, menyukat-nyukat tatoh ék. Na ék nyang ineuk teubiet, tamong lé lom. Tapeugah meunoe lé ureuëng, ipike tapeugah lucu, kan memang fakta. Tanyong bak ureuëng jak u laôt. Nya kan? Nyan ban hék kamoe agam. Droeneuh ureuëng inong lôn kan, lôn sendiri lôn teupeue ureuëng inong hék, hék ureuëng inong buet-buet that. Buet-buet that ureuëng inong buet. Buet rhah pingan nyan, ka sampai kiamat nyan buet teuh. Le tarah tacok tapeuduek bak rak, ibeudôh aneuk icok lom pingan, siap ka ipajoh bu lom, ka ijieb ié, ka meutamong lom kuto, siat teuk ka rhah lé pingan lom, cok peuduek lé. Nyang keu nyan buet sampai kiamat nyan. Buet rhah ija ka tarah lé, sampai ka ancô ija nyoe, bloe lé ija laén. Buet rhah ija sabe-sabe. Seumampoh lam rumoh, ka that-that le tasampôh na 15 menit, ka ipeutamong lom, ka meuabée lom, sampôh lé lom. Keu nyan buet tanyoe inong kan? Ya. Alèh nyan resiko tanyoe inong hana rayeuk. Jameun resiko ureueng inong paleng-paleng geurah ija bak mon geucrông ié sab geutarek meusireuek sigoe-goe rhot lam mon. Awai jameun. Uroe nyoe pane lom mon ka pakèk sanyo mon boh. Ka hantom tadeungoe ureueng inong keujadian rhot lam sanyo. Hana kan? Jameun uroe jih hék tatagun bu, siuroe lhèe goe beungoh tatagun, cot uroe tatagun, malam tatagun. Nyang uroe jih siuroe lhèe goe tagun bu, uroe nyoe sigoe tagun, lhèe uroe tapajoh. Man tapasoe ju lam yong ma keunan meusiarè, tanyoe lhèe ti lam rumoh. Maka takheun bak yong ma, ka tagun beuseb keu yong yah gohlom. Jameun tapéh asam ngon batèe mupéh, na teuingat neuh? Aneuk dara lawét nyoe na nyang hana turi lé batèe mupéh. Nyan meukeunong sab jameun, watèe keunong kunyét, lagèe tapéh silop Swallow han céh-céh. Watèe keunong bawang, cret lé po lam mata, ka peudeh mata. Watèe keunong bak asam sunti, meusireuek keunoe, meusireuek keudeh, lagèe ban moto hana kuat, hana bungong ban. Watèe keunong boh tomat, hana tu'oh peugöt pih, watèe tasintop, ipoh laén. Watèe beudôh tacok, tapeuduek, payah tacok sikin, tatek-tek, takheun, ho keuneuk jak lom. Tatulak teuh hi, tatulak rab 20 menit, inan buet tulak lé nyang gura asam ijak ukeue mandum. Rupanya jih hana metik teungku. Mantong manual, payah kuat lé ngon jaroe sumpom lé u likot. Tulak lé lom ukeue lé lom ho bèk keunan keunoe u likot bak thot. Pa, dudoe hai dipike lé ho keunan pak lam beulangong. Jameun. Uroe nyoe ka na blender. Tinggai puliek bawang, puliek kunyét, puliek pupuda, puliek halia, pluek tiek aju keunan, teugon, teng, teugon. Tinggai peugah bak blender nyoe, meunyoe hana céh, kupeucéh kah. Sampai teubiet asap, ipiôh keudroe inan. Nyan, kipah angén barokon payah tapot, tanyoe uroe jih ngon kipah, ngon situek pot, uroe nyoe tinggai teugon pakai remote. Nyan neukalon seunang droeneuh ureueng inong. Resiko hana rayeuk ureueng inong. Oh, teungoh geugosok, siap, paleng-paleng resiko sigoe-goe tutong ija. Ban tutong bajèe, geucok bajèe geumat. Sira geumat nyan gosok ka geupeuleuen geumat, geu-eu teuh bajèe geuklik. Geutanyong lakoe, "Pakon, pakon?" "Bajèe tutong." "Alah, yo gob-gob. Droeneuh nyoe, nyoe barô sigoe kusok." "Alah, kiban tapeugah teuma? Buta tutong, bulong." Buka seungab, tabloe laén. Ha, bloe laén, teupo péng. Péng lakoe. I lakoe payah jak mita buet ilèe keu modal. Itu nyoe modal kan klik sagai. Ya. Tagun bu, angoh. Bangoh bu, geu-eu bu, geuklik lom. Ka kupeugah geujaga apui, hai teupeue peuleuen apui ka angoh bu. Buka. Nu lé buka, buka, angoh re lé amok kubuduek. Buka kiban tapeugöt. Pinah keudeh nyan, tagun laén hana peue. Hana lé breueh, tabloe laén inoe. Nyang bloe lakoe bu angoh. Droeneuh puta modal. I mata sagai. Kenyang sagai. Di resiko ureueng inong ubeuet that. Oh, teungoh geumeusok, teungoh geupeuleueng gosok, geuéh mi teungoh jeuem, teungoh jeuem geuéh, geubeudoh éh, siap geupeubuet lom. Ya, resiko ureueng kamoe agam, na neueu resiko kamoe agam. Malam jeuet keu supir moto, Hiace, pui, plueng moto 130. Nyan meunyoe seumpat teungeut, kon siteungoh jeuem, sikleb teungeut, siap teupet mata lam seulawa, cret teupet mata, bum, bak seuneupet keudeh lam lueng nyan. Plak jaga, lam kubu. Lam kubu jaga. Jaroe meuraba-raba. Ikheun lé keuneuk, "Hon raba. Rukok lôn ho." Toh keuneuk, "Peue rukok-rukok, lam kubu bandua, tak ka keuneuk." Idroeneuh siteungoh jeuem teungeut, hana resiko sapeue, kamoe agam sikleb mata, resiko mati. Beudôh ék u, kok manyang-manyang bak u nyang miyueb cit ka hana mungken ipupah lé ureueng. U kok manyang, ék kamoe agam u bak pike keu peurumoh, rupanya siab trok u ateueh kok glu bak lheueh ujeuen, bak tatarek tukok ro ié meusireuek lheueh jaroe, atau jitamong seureungga, jitamong seurabée dan sebagainya, kuam jikab lé seurabée, u siab lheueh jaroe. Ié dari bak u siab u yup, meunyoe hana teuhah ceuntra payong, teuhah pintoe kubu saja urusan kamoe agam. Resiko. Ci neukalon uroe nyoe, hai mi eu bèk neueu keunoe ateueh lôn, geuh ateueh ureueng agam neueu, neueu ateueh ureueng inong. Soe ramé ureueng inong malam nyoe bak dakwah, soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam? Ramé ureueng inong, bak dakwah ramé ureueng inong. Bak sikula soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam? Ramé ureueng inong. Bak fakultas soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam? Ramé ureueng inong. Bak dayah soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam? Ureueng inong. Sipat nyang ramé kamoe agam. Pat lam peunjara. Nyan lam peunjara, lhèe droe ureueng inong laén, kamoe mandum dalam. Tatanyong teuk bak ureueng agam, "Pakon droeneuh lam peunjara, Bang?" Geuseuôt, "Lôn sabu-sabu, Teungku." "Man peujeuet meukat sabu-sabu?" "Awak inong, Teungku." "Pakon awak inong?" "HP barô sabé ilakèe, Teungku." Aku dong pike, Teungku. Ilakèe HP nyang na boh apel di likot, Teungku. Padahai ureueng nyan ka lheueh kupuwoe sigoe, iboh, Teungku. Ipeugah kon boh apel, boh tutu ipeugah. Hai tueng. Meuku-meukat sabu-sabu. Barô dua goe lewat, kam ramah, Teungku. Han, resiko kamoe agam. Dan nyang saboh teuk, agak ka tuha bacut ureueng, "Pak, droeneuh peue, Pak, keujadian inoe lam peunjara?" "Alah, korupsi, Teungku." "Man peujeuet pajoh korupsi?" "Peurumoh ku, Teungku." "Pakon peurumoh?" "Moto ilakèe Alphard, Teungku. Padahai uroe jih mangat that, Teungku, nyang kupuwoe awai nyan na Al-Fatihah lom dalam. Tapi kareuna ilakèe-lakèe Alphard, Teungku, roh korupsi, Teungku, kupajoh péng rakyat, kèe-kèe kam ramah." Nyan, tatanyong blah radeh lom, "Pakon droeneuh?" "Kucue sawét." "Pakon neucue sawét?" "Peurumoh ku lagèe haba nyan, Teungku, ilakèe nyoe ilakèe jih." Rupanya bermasalah umumnya kamoe agam gara-gara ureueng inong. Resiko kamoe agam rayeuk. Nyang keujeuet ho droeneuh ureueng inong, teuneuk malam, teuneuk éh malam hai mi eu, bèk awai droeneuh éh, beu awai lakoe teungeut. Beuteungeut lakoe. Teuka teungeut lakoe neuduek siat. Neuduek ateueh teumpat éh, neueu ateueh lakoe. Na lakoe nyang cukôp sayang, teubuet lam laôt, buet lam blang hai mi meutuwah. Kulét geuitam, lheueh teuh malam meukuin, keunong geupah angén, ya bah karo, lagèe rusa baleueh ro lareng neuh. Nyang keubeutingan, teuh neueu ateueh lakoe meunan, ya Allah. Untông na ka tron Thailand nyoe. Tukang bipu. Idroeneuh mangat mi eu. I rumoh tinggai. Neuseumeurah uroe nyoe hinan langmon, langmon pakèk bubông, na bubông tasanyo. Neugeumosok lam rumoh, neupeubuet lam rumoh hana keunong uroe. Droeneuh ureueng inong neubloe beudak, neuboh beudak, beudak awai uroe nyan putai keu nyang maju Wardah. Uroe nyoe kana SS. Sela Sofi. Oh, meuka ukeue lé nyoe lé keu. Ah, nyoe, nyoe. Ban taboh Wardah, taboh putéh muka teupakai, hana keunong uroe. Kamoe agam lheueh muboh Wardah u laôt, meujak lam blang tulak meuteumé, ikheun lé Wardah, "Oh bang, han cocok droeneuh Wardah, Wardi payah neuboh." Ci beutingat droeneuh inong, neumeukawen umu 20 thon, umu 20 barô neumeukawen. Yoh ban lahé droeneuh sampoe umu 20 yoh galom neumeukawen nyan soe tukang bi bu droeneuh? Mak ngon ayah, keu nyoe. 20 thon geubi bu lé mak ngon ayah. Uroe nyoe umu 50, nyan 30 thon nyan soe tukang bi bu? Lakoe. Meunyoe meunan 30 thon geubi bu lakoe. Kadang umu 60, 40 thon geubi lakoe. Dan kon éh nan mantong lakoe, sampoe maté neuh barô geubi bu. Teuma inong uroe nyoe ôk teurebonding neujak lé bak salon, jak pakèk kawat igoe macam putéh lagak, silop ceungklot, nyan mandum lakoe bi modal. Beutingat neuh mi eu. Beusayang neuh keu lakoe nyan. Na lakoe ngon pijuet geuh ta-eu kulét itam teumeukuin malam teubayang tulok nibong bai meukap-meukap di jalan nyan. Agak pisang saleh. Droeneuh that ka keunong kamoe agam kok seunang até neuh. Nyan awoe lé keudeh keuneuk peugah haba teubi-teubi agam keudroe ku. Beutingat neuh. Lakée meuáh, kadang watée ngon ma teungoh yah teujameun taéh bak rumoh bak meuria jameun. Trieng rumoh teuh. Bak meuria keu bintéh. Watée na éh malam mupéh-péh, watée na angén barô itamong u dalam. Rumoh bak meuria, teunyata uroe nyoe ka tinggai ni di uteuen bayi, rumoh ubé raya geupeugét lé lakoe. I dalam ka na AC dalam, tinggai teugon thét, teugon remote. Shi, teubiet leupi AC teungku lagée takengon tinggai. I gob laén ka hék ipot droe i luwa. Itanyoe payah talimbot i dalam ka na AC. Padahai watée ngon ma ngon yah di jameun kon AC lam rumoh, AC yup mo. Ya AC nyan pih teumeung toh aneuk-aneuk na yup mo. Teuka teungoh malam ang ing ang ing deuh yue burông lom jih. Beutingat keu jasa lakoe. Ulam uroe nyoe nyang ka lheueh geuba u Tanoh Suci, lé lakoe sigoe dua ka lheueh geuba umrah, beutingat neuh. Lakoe nyan ba lôn u Tanoh Suci, ngon yah neuh jameun jangan ka u Tanoh Suci, u Tanoh Mirah hantom geuba lom, padahai empat ilok ikan di matang. Nyang na geuba cit u tanoh anoe tapi. Beutingat nyan, nyan itulah bersyukur. Makanya berterima kasih kepada manusia. Jareueng ureueng trem berterima kasih. Makanya keu konteks maulud ini terima kasih, syukur kepada Allah geupeulahé Nabi Muhammad. Lagée contoh meunoe, Teungku Imum. Nyang soe na terima kasih keu Teungku Imum. Teungku Imum, meusi masa jabatan gobnyan 5 thon. 5 thon Teungku Imum. Hinoe di uteuen bayi nyoe. Padum reutôh, padum reutôh boh KK. Na KK meu-700, 700 kepala keluarga. Teuma meunyoe 700 kepala keluarga, tamah peurumoh geuh. Kan tujoh tujoh 14 ka sijuta peuet reutôh droe ureueng. Ahli nyan tamah lom aneuk miet lom, cit ta-eu teudumna jai ureueng di uteuen bayi. Teungku Imum sidroe geuh. Nyan teumaté geutanyoe, gobnyan seumanoe. Seulama gobnyan jeuet keu imum padum reutôh droe ka geuseumanoe lé geutanyoe, lé Teungku Imum tanyoe. Nyang ubena nyang hadir malam nyoe nyang di uteuen bayi nyan punggong droeneuh ka lheueh kontrak ngon Teungku Imum. Kai maté droeneuh cit jaroe Teungku Imum lam punggong tanyoe. Kali nyan punggong teuh kalon teuntée beureh mandum. Na nyang meukurab meunan. Meupeurumoh teuh hai eu lé. Ikei peurumoh dak meujeuet tatuka, tapublok keu brok-brok. Tapi Teungku Imum nyan jatah gobnyan. Adak meudeh 5 thon ka geuduek keu Teungku Imum, na nyang geupiôh Teungku Imum. Apa balas jasa kita kepada imam? Adak meudeh ka na takheun meunoe, hai tapéng 100 ribée sapo, 100 ribée sapo, ya peusapat péng nyoe, peusapat péng mandum, sap, peusapat péng. Nyan ubé na péng nyan tajok keu Teungku Imum, Teungku Imum sakét dan sebagainya, tapeuubat. Tapi hadiah Teungku Imum 5 thon ka neuduek imum. Peue lom nyang jeuet keu geuchik? Nyan meunyoe seumpat 700 boh KK, 700 masalah nyan, bak geuchik seumiké sidroe. 5 thon, bak geupike geutanyoe di uteuen bayi, na ureueng meu-2 ribée di uteuen bayi, beureutoh ulée Pak Geuchik. Ah, Pak Geuchik. Aneuk muda imeu'en bola bak lapangan, imiyueb, i Pak Geuchik lapangan ateueh ulée ka iduek. Uh ulée bak geuseumiké keu masyarakat. Dipo nyoe peugah meudeh, dipo jéh peugah meudeh. Jameun jeuet keu geuchik mangat. Geujak u blang Pak Geuchik na geuseumula meupadum mah-mah Pak Geuchik. Beudôh masyarakat, yak koh padé buet masyarakat. Yak angkot padé buet masyarakat. Malam iceumeuleue ramé-ramé bak rumoh Pak Geuchik. Di ureueng inong singoh geujak lom, geujak krui padé ata Pak Geuchik. Nyan ata geuchik ata imum. Trok bak keunan seumiké. Jameun geubeudôh geuchik siap geujak bak keudè. Siap bak geuduek Pak Geuchik. Nyan meuteuga-teuga ju peugah. Pak, ah, ah. I keu Pak Geuchik, lôn bayeue beuh, bèk kacok péng beuh. Bang geubeudôh Pak Geuchik na geupiep rukok. Geutanyong lé Pak Geuchik, "Ah, padum péng?" "Ka beureh Pak Geuchik, neujak ju keudeh." "Kon padum péng?" "Ka beureh." Tapi sabe ka beureh. Pakon? Ibayeue lé masyarakat. Nyan ban jihoreumat Pak Geuchik jameun. Uroe nyoe meunyoe geuteurimong, geutamong Pak Geuchik lam keudè, meunyoe galom geuteubiet gobnyan, hana teubiet ureueng. Bang geubayeue Pak Geuchik mandum barô ibeudôh. "Ka Pak Geuchik beuh, makasih Pak Geuchik beuh." Meunyoe teuh tapeugah nyoe, ikomen lé ureueng, "Geuchik lawét nyoe ka na péng desa." Ya kan? Lôn tanyong bak droeneuh, ubena nyang ka teuingat droeneuh di Aceh, geuchik nyang treun dari geuchik, hana sit dasar droe geuh kaya. Hana sit dasar geuchik nyan ureueng kaya awai, tapi geuchik nyan ureueng seudeurhana, tapi teuh geupiôh geuh nyan geuchik kaya raya gara-gara geuduek geuchik, padum droe na di Aceh model nyan. Hana. Lam model nyang teunak-teunak geuchik, trok bak nyang uroe nyoe keu ureueng agam, ureueng inong, "Kupaléh droe-droe, kupaléh geuchik!" I geuchik hana ikèe, hana kuteupeue, barô kuteungoh lalu hop nyan. Buka. Nyan teuk viral lom nyan. Preh-preh lom. Pokok jih roh ku gara-gara nyan keuna lawan tapi. Nyan eu hék geuchik. Kan mangat jeuet keu geuchik, hék that jeuet keu geuchik. Darurat militer na neueu udeb bak geuchik. Lagée boh trueng lam jié. Ibeudôh awak TNI malam, ibeudôh Brimob malam, ibeudôh Kapolsek malam, ibeudôh jak rawon lam gampông. Nyang geuchik tanyong, poh 3 malam jak peugah bak geuchik. Salah bak geujaweueb geuchik, igantung bak takue, igantung geuchik. Awai, nyoe ceurita awai. Lheueh Pak Geuchik, bum, lheueh Pak Geuchik. Geupike Pak Geuchik ka seulamat. Ibeudôh teuntra iwoe, itamong GAM. Geuchik cit seutat. Salah geuseuôt, bunoe bak takue igantung. Ibeudôh lewat nyan igantung, lewat nyan igantung. Pokok jih geuchik lom keunong. Nyoe kan peugah ceurita, nyoe ceurita awai lôn peugah ata ka lheueh. Kan lagée boh trueng lam jié rat déh, han geutuoh peutimang rat noe. Uroe nyoe bak geupeutimang masyarakat lom kueh. Na model ureuëng poh 3 malam mupake, geuchik jak peugah, nyoe kan? Poh 3 malam. Ngon peurumoh mupake. Jak tok-tok pintoe teungoh malam rumoh Pak Geuchik. "Assalamualaikum. Assalamualaikum. Assalamualaikum." Di Pak Geuchik teungoh na keugiatan geuh. Ka ho laén lom deungon nyoe ka ipeupake lom ngon geuchik. Di Pak Geuchik teungoh geubuet surat, teungoh peungeut surat gob, ho teuingat nyoe. Beudôh Pak Geuchik, "Waalaikumsalam," geupinggang ija-ija Pak Geuchik, bajée kawöh han geudeungoe tu. Troh bak babah pintoe rumoh geutanyong Pak Geuchik, "Peue da?" "Meunoe Pak Geuchik, na peureulée bacut Pak Geuchik." Geukheun bak peurumoh geuh, rupanya dua ngon peurumoh geujak. "Ka tamong ju keunoe." Seuôt lé peurumoh, "Bék lé, kuseuôt silap." "Silap peumanyang lom ka tho. Ka tamong ju." "Peue da?" kheun Pak Geuchik. "Meunoe Pak Geuchik, nyoe lôn jak bak droeneuh kareuna droeneuh seulaku ureuëng tuha, kareuna lôn hormati droeneuh Pak Geuchik." "Hormati Pak Geuchik, poh 3 malam ipeugah geuchik. Nyang paih ka ngon moto giléng tabloe." "Nyoe lôn jak bak droeneuh lôn jak peugah Pak Geuchik mengenai teuntang peurumoh lôn Pak Geuchik. Nyoe peue inong han jeuet meutapakée pih." Geukheun keu peurumoh han jeuet tapakée. Geuseuôt lé peurumoh, "Bak peugah keu gob han jeuet pakée. Limong boh aneuk miet nyan jeuet keuneuk pakée." "Aneuk Pak Geuchik, i lôn citok salah kah bék ka mengadu inoe." Geuseuôt lé peurumoh, "Bék na peusalah-salah lôn, salah droeneuh. Salah kah, salah droeneuh, salah kah, salah droeneuh." I Pak Geuchik ulée ka lagée ureuëng Samadiyah, droe pih. Teuh dudoe geukheun lé Pak Geuchik, "Seungab!" Geuseuôt lakoe, "Salah droeneuh Pak Geuchik." "Apa ku ka salah lôn lom?" Ka mumang teuh keujadian. Nyan, na teuingat keu jasa Pak Geuchik, peue nyang tabalah uroe nyoe jasa Pak Geuchik 5 thon, 10 thon. Gampông geupeugét, lorong geupeugét lé Pak Geuchik, geuusahakan meulasah kadang lheueh ka lagak. Cit neukalon uroe nyoe meulasah, lheueh nyoe tanyoe lôn simpat lôn seumayang Isya di meuseujid bak meulasah tanyoe. Ka pakai AC dalam. Leupie meusab-sab, ka cukôp gét ka. Nyan ateueh jasa Pak Geuchik nyan, na teuingat. Dak meudeh 5 thon geuchik nyan geuduek keu geuchik. Keunan watée geuneuk treun, tameudeh tanyoe hai. Nyoe Pak Geuchik awai ka geuneuk treun, tanyoe taneuk piléh laén. Mam nyoe hana tapiléh lé geuchik nyan, peue oleh-oleh tabi. Teuh péng keunoe 1 juta sapo, 1 juta, 1 juta, 1 juta, 1 juta, 1 juta. Tabloe moto Avanza saboh. Tajok Pak Geuchik. Oh, Pak Geuchik, kamoe terima kasih ka lheueh neupimpin kamoe 5 thon, aneuk kamoe, kamoe ka hék droeneuh Pak Geuchik ateueh urosan nyang ka neuseumike keupada kamoe. Nyoe pat hadiah kamoe Pak Geuchik, Avanza atau Innova Reborn saboh. Jok Pak Geuchik, geuseuôt Pak Geuchik, "Alhamdulillah." Ho Pak Geuchik inoe na lagée nyan. Nyan meunyoe lagée nyan ibi hadiah lé masyarakat Pak Geuchik, kali nyoe neupiôh droeneuh keuneuk ék lôn keu geuchik inoe gampông. Pat takue. Nyang na ka teupeue teunak geuchik meukuboh-kuboh ya bah. Tantang cit ka beutôi keu mandum. Ka nyan Pak Geuchik kan? Kubela neuh, kubela neuh Pak Geuchik. Ilôn cara ku kan. Bukai lé. Meunyoe meunan terima kasih, sidroe ureueng inong terima kasih keu lakoe. Masyarakat terima kasih kepada pemimpin, murid terima kasih kepada gurée, aneuk terima kasih kepada orang tua. Beupandai-pandailah berterima, nyan bersyukur kepada Allah. Meunyoe meunan tanyoe juga terima kasih Allah telah menjadikan kita umat Muhammad. Peue terima kasih, apa syukur, alhamdulillah kita. Ci neukalon. Geutanyoe geupeugét jeuet keu umat Muhammad lé Allah. Nabi Muhammad, nabi nyang akhir zaman. Meunyoe meunan tanyoe umat nabi nyang akhir zaman, peue keulebihan bak akhé? Geutanyoe barokon tapike nyang leubeh nyang awai, tapi ternyata Allah menyimpan kelebihan pada akhir. Nyang keujeuet watée ikot lomba-lomba ureueng pasti péh nyang terakhir. Kenapa? Bagi hadiah. Tajak kuliah pasti tapreh nyang terakhir, karena watée nyan diwisuda. Ci neueu dakwah sampai na ureueng trok bak dakwah geupreh nyang terakhir. Beuklam hana geujak, malam terakhir Teungku Wahid. Ci neukalon lom. Nyoe leubeh nyang akhé geupeugah Tuhan. Hai, nyoe keunoe neu-eu. Abdul Wahid nan nyoe, na lam Quran nan lôn peue hana? Bak phon meurumpok, bak ayat kursi. Surah Al-Baqarah, "Ilahukum ilahu wahid," na lam Quran bak awai. Abdul Somad hari ini pendakwah cukup hebat, Abdul Somad. Na lam Quran peue hana? Nah, bak pat, bak terakhir. Qul huwallahu ahad, Allahus somad. Ternyata Abdul Somad di, soe awai Abdul Wahid ngon Abdul Somad? Awai Abdul Wahid. Soe hebat Abdul Wahid ngon Abdul Somad? Teuh dakwah soe le ibi seudeukah keu Abdul Wahid ngon Abdul Somad. Ipakat éh Abdul Somad bak hotel, ipakat éh Abdul Wahid bak meulasah. Kiban tapeugah teuma, ilôn pih sadar kusit. Ternyata Allah menyimpan hebat itu di yang terakhir. Nyang keujeuet malam nyoe tadakwah barangkapeue jeuet tapeugah, nyang hebat kan bak akhé teuk na do, ubot na dodoi ron. Oke, lôn murum ka dodoi. Meunyoe meunan nyang terakhir. Meunyoe meunan Nabi Muhammad, padahal kalau kita lihat dalam sejarah, nur Nabi Muhammad pertama Allah ciptakan. Pakon han Nabi Muhammad ju awai? Ternyata Nabi Muhammad nyang akhir, Nabi Adam ilée geupeugah Tuhan, Adam, Idris, Nuh, Saleh, macam-macam dum, yang terakhir, khatimin nabiyyin, penutup segala nabi, Nabi Muhammad. Ternyata geutanyoe geupeugét jeuet keu umat Muhammad, nabi, umat nabi yang terakhir. Peue leubeh jih? Rupanya biasa ureuëng nyang terakhir nyan hana payah preh gob. Nyang preh gob nyan ureuëng awai. Meusi droeneuh neuwoe terakhir na neupreh gob? Peue neupreh droeneuh terakhir? Nyang preh gob kan ureuëng awai. Meunyoe awai neuwoe, "Ka kupreh Siti, kupreh sini, hana trok. Bang Don lheueh ho geujak." Geutanyoe terakhir, peue tapreh man? Di ka abéh woe gob baru tawoe, teunang droeneuh. Nyan, rupanya geutanyoe geupeugét keu umat Nabi Muhammad, umat nyang terakhir, tanyoe hana payah preh gob. Lôn tanyong bak droeneuh, umat Nabi awai-awai, meusti Nabi Adam, Nabi Idris, Noh. Nabi Noh kana umat geuh. Umat Nabi Noh nyan ho ka jinoe? Ka abéh, meunyoe ka meuninggai pat? Lam kubu, awaknyan ka lam kubu, meuploh ribée thon lam kubu. Geutanyoe mantong taéh lam keuleumbu. Meunyoe meunan awak jih cukôp jra ka meuploh ribée thon lam kubu nungku. Meunyoe keunong poh buam-buam geupoh lé malaikat. Pasti geupoh sabe-sabe meunyoe ka salah awaknyan geupoh. Geutanyong lé ureuëng nyan lam kubu, "Wahai malaikat, sampai pajan neupoh kamoe?" Geuseuôt lé malaikat, "Sampai kiamat." Geutanyong lé umat Nabi Noh, "Man pajan kiamat? Treb that ka sabe-sabe geuthat treb ka neupoh-poh kamoe." Geuseuôt lé malaikat, "Hana kiamat ilée, awak uteuen bayi hana habéh maté." "Eh, malaikat, ada apa urusan kami dengan orang utan?" Orang utan. Di hutan kanak-kanak itu. Ah, uteuen bayi kok uteuen aneuk miet. Hutan kanak-kanak. Urusan kamoe. Geuseuôt lé malaikat, "Awaknyan umat Muhammad. Meunyoe galak habéh maté awaknyan hana kiamat donya, geupoh sampai kiamat. Awaknyan kuthat treb ka lam kubu, geutanyoe mantong taduek-duek inoe." Geuseuôt lé ureuëng uteuen bayi, "Hinan na kubu jameun saboh, padum thon?" "40 thon." "50 thon, 50 thon hana jameun tabandeng ngon umat Nabi Nuh nyang ka meuploh juta thon lam kubu." Meunyoe meunan geupeugah tanyoe terakhir lé Allah supaya bék treb lam, ini hikmahnya, geupeugah keu umat Muhammad. Saboh. Nyang keudua, watée geupeugah tanyoe umat nyang akhé zameun geupeupaneuk umu lé Allah. Tanyoe umu paneuk. Nabi-nabi laén kok panyang-panyang umu, Nabi Muhammad cit 63 thon lagée lôn peugah bunoe leubeh 4 uroe. Nabi laén na nyang 1000 thon udeb, maka tanyoe pih geupeupaneuk umu lé Allah. Walaupun doa panyang umu na, umu hai tem panyang. Dalam doa tamita, talakée doa, "Allahumma tawil umurana," ya Allah, neupeupanyang umu kamoe. Nyan kon panyang umu ku. Makna tawil umurana nyan walau teuta eu basa Arab nyoe panyang, tapi makna yang dikehendaki berkah umu, umu beubeureukat. Makna beureukat umu, umu nyan beumanfaat keu agama. Hai, Abuya Muda Wali hana panyang umu geuh Teungku, muda that Abuya Muda Wali meuninggai, tapi malém ureuëng meusaboh Aceh gara-gara gobnyan, nyan umu manfaat. Zainuddin MZ Teungku hana panyang umu, tapi ci dakwah Zainuddin MZ, ban saboh nyan ideungoe lé gob. Ureuëng-ureuëng gét akai cit paneuk-paneuk umu. Neukalon. Maka itu beureukat umu, kon panyang ku. Nyang gura na ureuëng panyang umu, umu hana manfaat. Entah tahu udeb geuh 120 thon ka teuéh lam teumpat éh. Ka tuleueng tinggai. Taba bak dokto taronson maté meusen. Yue baca Yasin ka 20 sagoe hai tem meuninggai. Hantom peugöt pih na i rumoh. Hana geuteupeue, ié hana geuteupeue. Ladôm na nyang tatanyong, "Droeneuh Abu padum umu kah?" "Ka tuha ku." Masak Jepang na teuingat, na kuteumeung thok silop, silop, silop Jepang. Masa Belanda jameun na teuingat na buah, naleueng-naleueng kuteumeung jak koh, naleueng Belanda. Peue kitab nan teumeung beuet, hana kubeuet teungku, lalée kulét-lét ceurita apui jameun. Ahli nyan sikula glah padub, sikula pih hana kuteumeung jak masa Jepang ku, rupanya agama tan Pancasila han. Sapat hana tupat pakai, keupeue umu panyang that. Tapi ureuëng gét-gét nyang umu kan paneuk umu, tapi bagaih geucok pulang lé Allah. Kenapa? Umurnya bermanfaat. Nyoe rahsia lôn peugah bak droeneuh, tapi bék neupeugah sapat. Abdul Somad peuet boh mazhab jeuet. Malik, Hanafi, nyan mandum jeuet Abdul Somad. Carang that Abdul Somad. Nyan beuneupeuteupeue mi, nyoe rahsia bék neupeugah sapat. Hana panyang umu Abdul Somad. Hana treb nyan meuninggai Abdul Somad. Nya, meunan geupeugah Tuhan. Ureuëng asai ka paih-paih meunan geupeugah Tuhan. Nyan meuninggai aju Abdul Somad asai ka lheueh dakwah mandum habéh. Ahli nyan baru seutôt Abdul Wahid ilée, Wahab aju ilée, keupeue keunoe aju droeneuh. Inong ci galak that peumaté gob. Kamu deh ka Wahab-Wahab ilée keudeh peubuet keunan. Meunyoe meunan ureuëng-ureuëng gét akai bagaih, ci neueu ureuëng nyang brok akai, hana tu'oh peugét pih, itimbak lé polisi dua goe ka bak gatéh, hana maté-maté. Reubah honda peuet goe, hana maté-maté. Pancuri leumo nyan, hai maté pancuri. Kali jan tok-tok bak tameh lewat nyan, han maté ni. Tapi nyang gét-gét akai ni, aneuk tanyoe i rumoh ni, nyang gét akai tajok bak dayah, simalam tagai sakét pruet ipuwoe rumoh, abéh umu. Nyang i rumoh nyan, nyang model sipak ayah nyang trauma, icue péng mai, talo-talo taku ma, hék tameudoa geulanteue, kata, geulanteue pih han jak-jak, kata sakét. Bukai lé ka peubuet keunan. Meunyoe meunan umat Muhammad geupeugét paneuk umu lé Allah. Doa panyang umu na umu hai tem panyang. Teungku Imum meudoa lom panyang umu, "Allahumma tawwil umurana." Ya Allah, neupeupanyang umu kamoe. Al-Fatihah. Khuk teugeurok geu, pum, rubah, pak, meuninggai. Doa panyang umu tapi meuninggai. Nya rupanya umat Muhammad geupeugét paneuk umu lé Allah. Setelah pendek umur ada diskon. Nya hayeue lom. Umu paneuk na diskon. Teuh diskon. Tanyoe meunan lahé na wajéb seumayang? Hana. Pajan barô wajéb seumayang? Ureuëng inong umu 9 thon. I kamoe agam umu 15. Geutanyong lé ureuëng inong, "Pakon ureuëng agam teungku teulat geuseumayang umu 15 thon barô seumayang, kamoe ureuëng inong umu 9 thon ka seumayang?" Idroeneuh bagaih mulai seumayang kareuna le piôh-piôh. I kamoe agam teulat mulai, hana piôh-piôh. Tanyoe agam na piôh seumayang? Hana. Hana cerita halangan tanyoe agam. Muprang lam prang wajéb seumayang. Han ék dong duek, han ék duek éh. Ahli nyan han ék nyan, han ék isyarah beuet ngon jaroe, isyarah ngon mata, klep-klep. Han ék klep-klep lé, nyan barô maté, barô piôh. Kamoe agam hana cerita piôh seumayang. Droeneuh ureuëng inong awai mulai umu 9 thon ka seumayang. Bagaih le piôh-piôh. Teungoh seumayang ka trok lé halangan. Na nyang model 3 uroe halangan, 3 uroe hana seumayang. Keunong model 7 uroe, 7 uroe hana seumayang. Keunong nyang model 15 uroe, 15 uroe siteungoh buleuen pré. 15 uroe halangan ureuëng inong hana seumayang, pré-pré duek-duek, pipih rukok keudroe. Tanyong bak ureuëng inong pakon hana seumayang, halangan nyoe. Ureuëng agam jeuet keu meunan. Meusti ureuëng agam tanyong pakon hana seumayang, halangan nyoe payah tasuek luweue geuta-eu. Ka? Meunyoe meunan ci neukalon. Meunyoe meunan umu 15 thon meusti kamoe agam, barô wajéb seumayang. Ka? Meusti umu 20 thon meulinggai. Meusti umu 20 thon meulinggai, ka koh 15 lé. Nyang umu gohlom balek, koh 15, berarti nyang berurusan 5 thon. Meunyoe na 5 thon nyan na lam dayah tinggai. Insya Allah. Na meu-4 thon tinggai lam dayah meusti. Nyang 4 thon tinggai lam dayah, seumayang ka béreh nyan. Pasti béreh seumayang. Hai lam dayah tinggai kiban béreh seumayang. Meusti suboh hana tajak tanyoe bak ie, jak ie bak tanyoe. Tsunami lokal. Brum, lé keu ka tajak seumayang, seumayang ka na soe jaga. Nyan pajan barô hana soe jaga lé, teuka tateubiet i dayah. Man sithon tawét-wét inoe gampông, le tinggai kadang bak takeureuja, na seumayang mugreb, tinggai isya, na isya, hana suboh. Nyan keu nyan ngon awak nyan sagai geutot lam nuraka. Ci meunyoe umu panyang, Teungku, meusti geubri umu 1000 thon, tinggai teuseumayang. Ci neubayang meunyoe 1000 thon, teuga that teuseumayang, 100 thon, 900 thon tinggai seumayang, 900 thon tinggai seumayang, padum treb payah taéh lam nuraka, naudzubillah. Tapi tanyoe umat Muhammad lheueh geukoh keunoe, geukoh keudeh, na diskon tinggai seumayang cit nyan. Meusi na tinggai meusiteungoh thon, meusi siteungoh thon. Meunyoe taeu di akhirat, siuroe di akhirat, satu hari di akhirat, 1000 thon di do. Apa ni umu tanyoe 1000 thon? Sikhan uroe di akhirat, 500 thon di donya, tanyoe hana udeb 500 thon. Mam nyoe dub-dub umu tanyoe kan padub menit sagai lam neuraka nyan di akhirat. Geucok blum geutiek lam neuraka. Hana padub menit sagai deh. Geukheun lé malaikat droe teuh, ka jeuet rhung awak droe teuh, awak uteuen bayi. Sôn malaikat droe teuh, ai bah inan lé. Hanjeuet-hanjeuet, ka seb ka abéh watée nyan. Ha, jih umat Muhammad, rhung ju keudeh. Ha, teunyata gara-gara paneuk umu hana panyang maksiet. Ci meunyoe geubri umu 1000 thon, 100 thon taseumayang, 900 thon maksiet. Umu ma geutatreb lam neuraka inan. Keu malaikat droe ka jeuet rhung nyan. Geuteu'oh malaikat droe, ah, lah bah inan. Baru 850 thon teuk. 850 thon teuk bah inan deh. Nah, ka treb lam neuraka. Nyan, tanyoe umat Muhammad kan umu geupeupaneuk na diskon, alheuh nyan siap geubri peunyakét lé Tuhan lagée bunoe ceurita. Gara-gara sakét pih geupeuamphon dau. Ha, ni han panyang maksiet. Oh, malam nyoe nyang tapeuriksa lakée meu'ah. Nyoe kamoe-kamoe agam nyang tapeuriksa, meusti na dokto ta-check up, ta-check up malam nyoe. Nyan adak na nyang sehat meulhée droe lam kawan. Laén cak haba nyang putéh. Asam urat, kolesterol, lambung. Hana meukadoe teupeu api kan? Nah, igob na nyang asam urat, nyang asam mulut sidroe geuh. Babah geuh kamoe meunoe. Ah, peunyakét mandum geubi peunyakét. Keupeue geupeuamphon dau? Ban ka geubi peunyakét, hana panyang maksiet. Nah, meunan. Meusi contoh nyang lôn peugah. Meusi meuzina na reuncana taneuk meuzina meu-50 thon. Umu teuh hana trok dum nan. Ulôn ka keunong peunyakét lagée haba peunan. Na tajak u Medan, lakée meu'ah meusi. Dan nyang na péng bacut na peureunah jak u Medan, meulhée geu keudeh u Medan, geujak meuzina i Medan. Nyoe ka keunong peunyakét. Ikheun lé ngon bang pajan tajak u Medan lom. Geuseuôt hai kujak lé. Man sinong jih telepon droeneuh sabe. Han keumah lé, oh, asam urat, aki lé kupeucikok, hanjeuet kupeuteupat. Ka tinggai keu Allah, astagfirullahalazim, ya Allah, lé, ya Allah, lé. Sebab aki-aki teuka cikok. Ka geupeuamphon dau, nya ka tatem taubat. Meunyoe meunan umat Muhammad geupeugét umu paneuk lé Allah, bék panyang maksiet. Ka, uta hikmah lom. Ci neueu lé geupeugét umat akhé zaman bék treb lam kubu. Geupeupaneuk umu bék panyang maksiet. Alheuh nyan nyang luar biasa umat Muhammad geuibadat niet tapi pahala rayeuk. Artinya, rayeuk bonus tanyoe. Hai mi eu, neuseumayang droeneuh 100.000 rakaat, sanggob? Meusi inoe i uteuen bayeue neuseumayang 100.000 rakaat, sanggob? Hana soe ilham. Meulôn ureuëng peugah han ilham. Tapi Allah geupeugét na cara nyang model sigoe taseumayang geubi pahala, tabeudôh tajak u Tanoh Suci. Ban taseumayang bak Masjidil Haram saboh rakaat saban lagée 100.000 rakaat masjid nyang la, ya, ni geupeugét Tuhan. Kan sigoe sagai, pahala geupeurayeuk lé Allah. Alheuh nyan geupeugét buleuen lé Allah, na buleuen simalam tateumeung ibadat lam buleuen nyan, itu buleuen Ramadhan. Na malam, malam Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Lailatul Qadar itu lebih baik daripada 1000 bulan. Padahai simalam sagai, 1000 buleuen. Ha, ni. Seumayang 70 rakaat tiep-tiep malam, sanggob? Han. Meunyoe meunan geubi pahala laén lé Tuhan. Sigoe tajak bak majlis taklim, taduek bak ureuëng seumeubeuet, na teungku seumeubeuet tajak taduek ju tadeungoe, nyan saban lagée taseumbayang sunat 70 rakaat. Nyang keujeuet tena beuet neujak. Hai teungku lôn hanjeuet kukheun kitab, teungku hanjeuet neukitab tan ni keudeh. Neubloe ju kitab neuba. Peue kitab? Sabilai geupeugah teungku. Ba ju kitab sabilai, tayue bloe ju tatuléh. Tajak bak tukang kitab, sabilai neubi saboh bang. Padum yum? 80.000. Neujok péng cok kitab, teubiet neuba. Hai teungku lôn hanjeuet kitab, hanjeuet tan keudeh neuba ju. Trok keunan neuduek ju siap neubuka kitab. Pura-pura tanyong bak teungku, "Leumbai padum teungku?" "Leumbai 57." Neulap ju bak teungoh ju, huap ju, ka habéh na urusan. Itanyong lé ngon di sampéng, "Pat?" Neutunyok limong neuk neujaroe, hinan ka eu keudroe keuh. Watée geukheun kitab, teungku neu-eu ju teuh kitab nyan, hana neuteupeue tan keudeh. Pahala kalon kitab ka na. Singoh teuh geutuntot bak mata, ho kaba mata, ku-eu kitab ya Allah, eu, man jeuet keuh hana keudeh. Soe nyang ka jeuet, meunyo nyang ka tupat pih kalon teuntée jeuet, eh. Nyang ka jeuet dia ta-eu keudroe teuh. Geulop teungku ta-eu lé, talop lé tanyoe hom, eh. Teungku lumboi 50, tanyoe 150 lumboi. Lop-lop nyang keudroe teuh, habéh nyan tatôb, tabeudôh tawoe, ka jeuet taba-ba kitab mantong pih kana paha. Hai Teungku, lôn hana péng, Teungku, lôn bloe kitab. Neumé bantai. Neumé bantai ju culok lam geutiek. "Assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam." "Ho miet, lôn jak beuet, Teungku." "Ma rayeuk that kitab kah?" "Kok brat hék lôn uroe nyoe, Teungku, neuh. Kadang teungeut-teungeut lôn, Teungku, peumeu'ah geudeh teuk beuh. Gét bak sagoe duek." Aduh, ju bak sagoe. Teungku geuseumeubeuet, tanyoe taseumeuplah. I Teungku lhèe ôn kitab, tanyoe lhèe ôn bapeuen. Ting su glah, hai bagi kupi, tabeudôh, tah kupi dua neuk. Ajak kupi jak woe. Ting lé gob, ya éh sagai keunan, 70 rakaat seumayang sunat. Trok bak nyan mantong kana paha. Itanyoe nyang agam-agam daripada teungeut bak keudè kupi, gét teungeut lam meulasah, Teungku. Gét teungeut watèe beuet, teungeut inan jeuet na pahala daripada teungeut bak keudè kupi babah teuh, ha, meunan. Ié kupi panas ka jeuet keu ié kupi dingin. Tikhan glah hana habéh-habéh. Nonton bola lom, teungeut meugrong-grong, teuh habéh bola tanyong bak gob, "Soe talo?" Keupeue cit keujan keunan jak jak keunoe woe rumoh udeh. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, keulebihan umat Muhammad, ibadat ubeuet pahala rayeuk. Peue lom keulebihan umat Muhammad? Ya, nyoe peureulèe tasyukuri. Geutanyoe umat Muhammad geupeugasien lé Tuhan. Tanyoe gasien han item kaya, Teungku. Doa kaya na, kaya han item. Na peureulèe doa kaya? Han item kaya, keupeue doa? Teungku Imum geubaca doa kaya, "Allahumma ya Ghaniyu ya Hamid, ya Mubdi'u ya Mu'id, ya Rahim ya Wadud, aghnini." Allahumma ya Ghani, wahai Nyang Maha Kaya, aghnini, neupeukaya lôn ya Allah. Al-Fatihah. Teungku Imum meunan geutreun di meulasah ka gadôh silop. Geuwoe u rumoh, itangen gadôh. Geu-eu lam geurupoh manok maté lhèe boh. Heh, teukhém doa-doa kaya peue nyang na pih. Oh Tuhan, peue jeuet meunoe? Rupanya bak teukhém nyan, heh, teukhém geusaba geuh nyan, "Innallaha ma'as sabirin." Allah beuseurta nyang ureueng saba. Gara-gara gadôh silop maté manok, gadôh itangen, heh, teukhém geuh nyan ka lam syuru. Nyan, umat Islam han geupeukaya Tuhan. Inoe di uteuen Bayeue soe nyang paleng kaya? Soe paleng kaya? Na padum keukayaan? 5 miliar. 5 miliar kaya. Ilôn Teungku na péng ku 5 miliar. 5 miliar pane kaya? Hana meusaboh moto Raffi Ahmad pih. Raffi Ahmad kaya, Teungku. Hai, hana meudub keukayaan Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo sipatu jimeuh. Peusawat jet pribadi jih luar biasa, paleng meuhai, kukôb kaya-kaya, kaphé geupeugah Tuhan. Tanyoe ureueng Islam han geupeukaya Tuhan. Pakon han geupeukaya? Rupanya bèk panyang masalah di akhirat. Nyang keujeuet tageupeuriksa di akhirat, Teungku, leubeh rayeuk masalah ureueng kaya keutimbang ureueng gasien. Enteuk idrop gubernur ngon idrop ureueng nyang na di uteuen Bayeue, ureueng biasa, soe leubeh mudah proses? Leubeh mudah tanyoe ureueng gasien. Di ureueng kaya watèe idrop lé KPK, Teungku, 3 buleuen ipeuriksa hana seuleusai lom peumeriksaan. Tanoh inoe, sawét inoe, rumoh inoe, saboh kon saboh rumoh kok jai, kok treb ipeuriksa ureueng kaya hana habéh-habéh, menteri, Teungku, idrop. Gubernur idrop, cukôp treb iproses lé KPK. Ka 3 buleuen bak peuriksa-peuriksa barô ikhok palée keunong hukuman 40 thon lam peunjara atau seumur hidup. Ureueng gasien pane na, Teungku. I ceumeucue inoe di uteuen Bayeue krup geudrop lé Pak Geuchik. Peue kasus? Cue silap gob. Geubeuet jaroe Pak Geuchik, geureugam jaroe Pak Geuchik. Keunoe ka eu kheun Pak Geuchik. Nyan. Nyoe 3 kilo meunyoe rhot u ateueh. Keupeue ka cue silap gob? Pulang! Kupulang Pak Geuchik, kupulang, kupulang. Ka pulang ban! Kupulang Pak Geuchik, kuwak cok inoe. Meunyoe hana ka gisa paki, kugisa Pak Geuchik. Cok silap, jok pulang. Heuh, Pak Geuchik. Heuh, jok pulang. Ka habéh seuleusai, seuleusai masalah. Maka trok meusikha uroe pih masalah. Tapi ci neukalon ureueng kaya-kaya mubuleuen dipeuriksa. Maka di akhirat itu yang lama proses ureueng kaya. Watèe geusidang ureueng kaya, peurtama geupeuriksa lé malaikat. Geutanyong, "Na iman? Apa rukun iman?" Geupeuriksa iman lé, hinan mantong meuploh ribèe thon han seuleusai. Teududoe geutanyong teuntang Islam, berapa Islam, berapa rukun Islam, apa yang membinasakan Islam, toh tanda-tanda Islam. Gobnyan hana meugeubeuet, hinan pih meuploh thon ka han seuleusai. Ahli nyan geutanyong seumayang, "Awwalu ma yuhasabu indallah as-salah," juga nyang peurtama ditanya solat. Na seumayang, geutanyong bak ureuëng kaya. Geuseuôt lé ureuëng kaya, "Na, na, na, tapi lôn tinggai." Peue jeuet lôn tinggai? Sibok. Karena sibok i laôt na bot dua boh, ahli nyan moto beko bak jalan pih na, moto meu-u pih na, lang-blang moto ijak-jak bak jalan pih na, keudè na 13 boh pintoe, kuplueng keunoe, kuplueng keudeh, le tinggai seumayang. Saboh watée tinggai seumayang, geutuléh bak pintoe nuraka, geucap, geustempel, puluhan ribu tahun payah tameulangue lam krueng, lam nuraka nyan. Geutanyong bak ureuëng kaya, "Na puasa?" Geuseuôt lé ureuëng puasa, "Na, na, tapi le tinggai." Pakon? Hanjeuet lôn teundeuk lambung. Ureuëng kaya bagaih that keunong peunyakét. Nya. Aneuëk ureuëng kaya ngon aneuëk ureuëng gasien eu beda. Aneuëk ureuëng gasien poh 10 malam jitoh ujeuen geusuet bajée lé yah, jak manoe keudeh. Lam ujeuen hina ican-can geurubong-geurubong meulalu hok. Ah, tamong meudalam jak rhah droe jak éh. Hana pilek-pilek. Aneuëk ureuëng kaya keunong, barô keunong rintik-rintik. Kena ujan semalam. Ureuëng kaya ngon ureuëng gasien beda. Nyoe lakée meu'ah. Kon tapeugah jih, Pak. Aci neueu nyang jak bak dakwah malam nyoe, ci neupareksa. Na ureuëng kaya lam kawan nyoe? Hana, ureuëng kaya hanjeuet meujaga malam, keunong angén. Tanyoe gasien lam angén hai tamong angén. Ureuëng gasien ateueh kompresor geuéh hai tamong angén. Lam angén inan mupéh-péh teungeut, angén kok teuga bak binéh pasi, geuikat ayôn, bum, lam angén. Hana tu'oh tamong angén, tineuk tamong angén lam badan, ikheun angén lam badan. "Oh, lôn kamoe-kamoe keuneuk teubiet nyoe. Bék ka tamong lé, kamoe keu that susah meuteubiet." Ureuëng kaya hanjeuet. Ci neueu ureuëng-ureuëng gasien nyan. Tanyoe ban lheueh ujeuen nyan. Ci tanyong na ujeuen lam hana lé, tika-tika ka lheueh tok, ka lheueh geupeuleueh-peuleueh ngon punggong bahan tok. Lam naleueng geuduek hana bulut, ureuëng gasien biasa. Nyan meunoe adak meudakwah poh 2 malam pih jak ureuëng gasien. Hana sapeue pih teungeut geuhai gobnyan. Tapi ureuëng kaya jak haba nyan hanjeuet. Maka ureuëng kaya siat, tageujak bak dakwah ureuëng kaya siat, geubeudôh lakée idin. Lôn hanjeuet jih Teungku, hanjeuet meujaga, sibok. Tapi sabé sibok nyan. Padahai cukôp kaya, geumita péng uroe jih bubek sibok, tapi teunyata watée ka lheueh péng meutamah sibok. Tanyoe gasien peue sibok mah, hana urusan sapeue. Nyan ban keulebihan ureuëng gasien. Nyang keujeuet ureuëng kaya nyoe treb geutanyong na puasa. Ah, hanjeuet lôn puasa, lambung. Ureuëng gasien, ureuëng kaya lambung. Ci neueu tajak bak undangan, beda ureuëng kaya ngon ureuëng gasien, bukan? Ureuëng kaya teugeujak ngon moto. Ban troh moto, sep, idong moto, moto Vellfire atau Alphard. Ban ta-eu uma kok hebat moto nyoe, sep, teuhah pintoe. Watée teuhah pintoe nyan meunyoe tapasang kamera Teungku that treb, ta-eu geutreun. Watée geutreun, sep, rupanya tungkat ilée. Ta-eu kajak tungkat lé nyan barô meuculok ujong gaki bacut-bacut. Lagée lam filem robot keudeh. Siap geutreun ureuëng kaya. Geujak bacut-bacut bak undangan gob. Trok bak undangan gob geucok pingan. Lé geucok pingan, lé nyan canca saboh. Ureuëng kaya, meunyoe ibu-ibu cit meunoe teugeujok. Lhée krek geupeuduek meugeudang teuk. Nyang keubak dang nyan pajoh bu. Peugah haba ngon, "Eh, tolong fotoin ya, fotoin ya." Nyoe bu dua neuk. Alèh nyan pajoh hana meupajoh, pih cok peuduek ju hinan. Jieb ié dua neuk peugah haba beudôh jak woe. Nyan neueu ureuëng kaya, sapeue nyang jeuet pajoh? Rupanya dua krek geucok, watée geu-eu sie kaméng, kolesterol. Ban geu-eu udeueng wat, nyan pih lom. Alèh nyan karéng, asam urat. Boh reuteuk, asam urat. Toge, asam urat. Keurupuek muling, hanjeuet meugeu-eu pih ya geu asam urat. Sapeue hanjeuet pajoh? Rupanya boh tomat tok dua krek geucép-cép nyan. Man bak keunong tanyoe gasien, RBT tajak. Honda galom maté tanyoe kawiyup. Plek trok bak khanduri. Ban geu-eu sie kaméng, paih that tambah dara geutanyoe hana keunong. Anta peugah uma sie kaméng hana lé bang, nyang na tinggai nyoe pat sie manok potong jeuet bang. Jeuet cit. Udeueng wat bang jeuet, paih that. Udeueng wat pih hana lé bang, nyang na karéng, ka boh ju. Bang nyang na tinggai jengkol bang, yo kop bereh. Ôn ubi bang ngon belacan, ata ka biasa boh ju. Hana sapeue-sapeue nyan, hana kok kolesterol nyan. Boh-boh timon geuro ju sia peunoh ju dalam boh-boh reutôk ukuran lam pingan keunen hana pat duek. Hana kolesterol. Watèe lheueh nyan geubeudôh geujeungok keunoe, geujeungok keudeh, geujak lom tamah leubeh watèe. Hana paih sagai. Deuk ku galak leubu beungoh. Nyan ureueng kaya jeuet lé nyan. Sineuk na beda tanyoe ureueng kaya ngon ureueng gasien. Ureueng kaya piôh bak kafe. Nyan kan formalitas mantong. Teuta-eu kafe meutuléh na resto kafe lé peue-peue ka. Beudôh duek teuh bak kafe ureueng kaya, nyan cit boh-boh watèe sagai. Ban geujieb kupi ureueng kaya, espresso saboh. Iboh teuh espresso, ubé noe plôk, ubé noe glah. Nyang glah nyan teubayang teuh kan lagèe ie meurubok taboh-boh lam ceuntra keunan. Iboh teuh pipet. Jieb teuh. Ban tajieb, padum yum espresso nyan? 15 ribèe saboh. 14 ribèe saboh. Jieb teuh. Tiga cret, peugah ata haba, simalam beungoh. Buka-buka HP, duek peugah haba, cret tiga teuh. Nyan lhèe goe tacret. Ban tacret tiga teuh. Ka hana jeuet lé. Tabuka, tapike nyoe sang ka Lailatul Qadar. Ban tabuka ka soe dalam. Tatanyong padum pèng, 15 ribèe. 15 ribèe lhèe goe cret. Tanyoe lam gampông, 15 ribèe, peunoh ciri iboh. Tak bloe kupi siat bak keudè nyan 15 ribèe. Saboh ciri iba u meulasah, habéh payah puwoe, soe lom kupi, soe lom kupi, geutat jai bak. Keuneuk payah taboh lam plastik, tatinggai inan lom. Mangat that. Ureueng kaya kan peuhabéh-peuhabéh watèe sagai tinggai keu nyan. Nya, nyoe kan taejek ureueng kaya, tapi nyoe keunyataan uroe nyoe. Hingga duek inan sikhan malam. Uma ko hèk. Tapajoh bu ngon ureueng kaya, tanyoe-tanyoe jra teuh. Ikat nyan cit ka hanjeuet pajoh inan geu-, na tanyoe hanjeuet tacok. Sabe-sabe gasien teuh talungkop talam-talam. Buka puasa bak rumoh ureueng kaya, rab maté teuh. Ureueng kaya buka puasa, ie putéh saboh glah, ikat nyan ie mamèh cit ka hanjeuet keunong. Ikat nyan ka keunong keucéng manis. Geupeusaban teuk ngon gata nyan. Ie putéh buka puasa. Itanyoe i rumoh seutrok saboh kaca taboh. Nya kan? Nya. Ikat nyan ibu peudah, syet ibu peudah. Lam plôk nyan kaca aqua gelas, nyan inan pajoh ibu peudah. Itanyoe i rumoh, tanyoe gasien lam rantang geuboh. Baik lam mubuet. Ureueng kaya ka nyan. Nya, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, rupanya geupeugasien tanyoe bèk le urusan. Ureueng kaya kok jai urusan di akhirat. Geutanyong na puasa, geutanyong bak ureueng kaya, na jak haji, na jak u tanoh suci. Geusok lé ureueng kaya, uma hana sibok. Le that-that ureueng kaya-kaya inoe hana leupah jak u tanoh suci. Geutanyong bak ureueng kaya, na jak beuet. Kok le ureueng kaya hana jak beuet, sibok geuh nyan ngon hareuta. Geumeukat nyoe, geumeukat jih, malam han geuteumeung jak bak majlis taklim. Geutanyong bak ureueng kaya lom, na amar ma'ruf nahi mungkar. Kok jai hana, nyoe lakèe meu'ah. Tapi tanyoe gasien mudah that di akhirat. Tanyoe peurtanyaan pih hana le tanyoe. Geutanyong bak ureueng gasien, na seumayang. Geusok lé ureueng gasien, na, na, na. Ho tajak hana seumayang. Kadang sibok, geusok lé ureueng gasien, hana sibok lôn malaikat, hana sibok, hana sibok, peue sibok man. Ilôn tanoh kuhana, rumoh kutan, kuduek bak rumoh sewa gob. Ikamoe hai malaikat, le pajoh bu mugreb, le mugreb, seumayang mugreb, pajoh bu, duek pajoh bu, piep rukok sibak, jak éh ju. Tanyong malaikat hana nonton-nonton TV, hana TV, peue tanonton. Na TV bangai saboh, ka reuloh, han deuh lé sapeue, sapeue han deuh lé, teupeudeb, ideh laôt deuh bakat na. Man peue ta-eu. Man bak-bak HP, hana HP, ma HP tan lôn, hana HP. Éh ju kamoe deuh seumayang Isya, éh ju beudôh suboh lom, seumayang suboh, habéh beurangkat mita raseuki, bèrèh keu malaikat. Nyang keudua geutanyong malaikat, na puasa? Geusok lé ureueng gasien, peue puasa? Sabé-sabé kupuasa. Man peue jeuet sabé-sabé, hana teupeue pajoh. Adat aneuk pajoh, hana teupeue pajoh. Aku puasa-puasa dah. Bèrèh. Na jak beuet. Geusok lé ureueng gasien. Rumoh sampéng dayah inan, droe jak malam ka keu jak bak teungku inan, duek-duek keudroe deungoe-deungoe surah po. Peue tajak ma bak pasar malam malaikat, neudeungoe lé malaikat, aneuk miet peuet boh. Balon 15 ribèe saboh. Ban tabloe dua boh 30. Man peuet awak nyan, keu 60. Man nyoe na pèng 60 ribèe, keu gét tabloe breueh saboh, siteukan sak, tapuwoe rumoh tapajoh. Meunyoe tabloe breueh, awak nyoe gadôh angén, daripada tabloe balon, angén mandum dalam. Bèrèh kheun malaikat. Man bak beuet, keu jak-jak bak beuet nan bak teungku, duek-duek nan bak sagoe balè nan, deungoe-deungoe beuet awak nyoe nan. Yuk, na lé ureueng nyang intat aneuk miet, geuba lé beulukat, poding lé ngon beulukat, poding ngon beulukat. Igop ngon boh manok, poding ngon beulukat. Sigoe-goe enteuk na lé ureuëng sie akikah, tambah darah. Tambah darah ngon akikah gob. Sithon sigoe sie akikah, keu nyan tambah darah. Itanyoe ureuëng kaya, sabe-sabe payah peutreun darah. Hantom peugét pih sabe tapeuriksa darah 170, 180, ka meuayôn-ayôn, ka meutajo-tajo. Di ureuëng gasien meutajo-tajo karena hanseb darah, ya. Ya kan? Nyoe hikmah nyoe, nyoe bèk neurak lucu nyan. Nyoe ilôn hana kupeugah lucu, bèk enteuk ka peugah lôn peugah lucu. Lôn neupeugah hikmah jih. Nyan neukalon. Tanyoe gasien. Jadi geutanyoe na seumayang, na puasa, na beuet. Nyan lhèe macam nyan paleng geutanyoe, laén pane geutanyoe bak ureuëng gasien. Peue geutanyoe jakeuet. Jakeuet geutanyoe bak ureuëng gasien. Bang geutanyoe bak ureuëng gasien, na boh jakeuet. Beutôi lé ureuëng gasien. Peue jakeuet? Peue jakeuet? Peue jakeuet? Lôn mantong tukang peusapat jakeuet lam gampông. Nyan tukang peusapat. Nyoe seulama meuninggai ku nyoe hana lé pane keu lé lôn kai tuka sidon teuma jak peusapat. Aku beudaleh keu gob nyan. Meublang geutan geumeukat han sapeue tan ganyang gasien, pane jak tanyong lé malaikat. Kapré saboh. Masalah jak u tanoh suci, hana geutanyong cit lé malaikat. Peue geutanyong bak ureuëng gasien? Bak geutanyong na jak u tanoh suci. Geuteu'oh lé ureuëng gasien, peue kujak u tanoh suci malaikat? Mu tanoh mirah uroe nyan reuncana keuneuk jak keuneuk intat linto sidin. Ka kuék lam moto, ilakée péng 100 jak woe, hana péng ka kutreun lom. Selesai masalah. Meunyoe meunan nyan keuh hikmah umat Muhammad geupeugasien. Ternyata trok bak gasien, inilah doa Nabi. Nabi Muhammad geumeudoa beugasien, Teungku. Seandainya Nabi Muhammad geulakée beukaya, donya-donya geujok Tuhan. Kenapa? Dunia ini Allah ciptakan untuk Nabi Muhammad. Nur Muhammad. Allah geupeugah bunoe, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu asya." Seandainya bukan karena engkau ya Muhammad, tidak akan kuciptakan sesuatu. Andai kata geukheun lé Nabi Muhammad, "Ya Allah, donya nyoe keu lôn, ya Allah, cok ju Muhammad, ban saboh cok kah." Teuma ka tinggai geutamah sagai Nabi Muhammad, meunyoe ka neujok donya nyoe keu lôn, ya Allah, lôn bèk meulinggai-meulinggai, ya Allah, hana meulinggai Nabi Muhammad. Pajan sampai ka pajan Teungku? Ya, meunyoe hana geulakée bak meulinggai, hana meulinggai-meulinggai Nabi Muhammad, udeb keudroe. Nyan ban keulebihan Nabi Muhammad, tapi doa Nabi Muhammad kon nyan. Nyoe doa Nabi Muhammad, Teungku, peue nyang sering geumeudoa Nabi Muhammad, "Allahumma ahyini miskinan, wa amitni miskinan, wahsyurni yaumal qiyamah masakin." Nyan nyang hantom ureuëng baca doa nyan. "Allahumma ahyini, ya Allah, hidupkan aku miskinan, dalam keadaan miskin, ya Allah." Nabi Muhammad geulakée beugasien. "Wa amitni miskinan, dan matikan aku dalam keadaan miskin." Maka Nabi geuwoe bak Allah sapeue tan geutinggai, meusaboh Innova brok hana geutinggai lé Nabi. Tika bak geuéh anco Teungku, nyan ban Nabi meninggalkan, tidak meninggalkan apa-apa Nabi Muhammad geuwoe bak Allah. Aneuk Nabi Teungku 18 boh tempelan bak bajée, meutempe-tempe aneuk geuh, aneuk seorang rasul, tapi tempelan 18 boh tempe meutempe bajée. Tanyoe na cit aneuk tanyoe meutempe-tempe. Inoe gamba asée set lidah, blah rot noe Palestina, blah rot noe, nyan tai peugah-peugah. Nabi Muhammad geulakée, "Ya Allah, hidupkan aku. Allahumma ahyini miskinan." Hidupkan aku dalam keadaan miskin, wa amitni miskinan, matikan aku dalam keadaan miskin. Wahsyurni yaumal qiyamah masakin. Neupeusapat lôn bak uroe kiamat singoh beusajan ureuëng gasien. Nyan doa nyan meunyoe sangkira tabaca, iteupeue doa, iteupeue makna ilikot, nyan hana soe kheun amin. Neujeuet kheun amin. Beudôh Teungku Imum meudoa, "Allahumma ahyina." Sabab meunyoe sidroe teuh ahyini sidroe, nyan meunyoe ramé ka ahyina. "Allahumma ahyina miskinan." Ya Allah, neupeuudeb kamoe lam gasien, ya Allah. Iteupeue lé aneuk muda ilikot, ikheun Teungku Imum, neupiôh keudeh. Ikamoe uroe-uroe, malam-malam hana meuturi lé, mita raseuki uroe malam ikamoe. Hanseb inoe di inoe i Aceh Utara, u Malaya, kamoe lingkeue jak mita beuseunang. Droeneuh gadôh neumeulokan beugasien, beugasien, ya Allah, beugasien. Neupiôh Teungku Imum nyoe, neuduek, neuduek, mantong hana jak lét keu. Nyan, itanyoe watée doa kaya baru, ya kan? Allahumma ya Ghani ya Amin. Aghnina, ya Allah, neupeukaya kamoe, ya Allah. Neupeukaya. Nyoe kuta ramé ureuëng tu, amin, ya Allah, amin, amin. Hai kuteulé, ya Allah. Lagée-lagée, ya Allah. Uta jra, kutu kata kamoe gurée, ya Allah. Beukaya, beukaya, beukaya teuh. Nyan, maka rupanya Allah hikmah umat Muhammad geupeugasien, rupanya di akhirat tidak banyak pertanyaan. Ka abéh urusan tanyoe ureuëng gasien, geutanyoe na seumayang, na puasa, ka abéh urusan. Na jak beuet, ka beureh. Laén ureuëng ka hana masalah jak u tanoh suci, hana geutanyong, masalah jakeuet, hana geutanyong. Nyan bak ureuëng nyan keulebihan ureuëng gasien, meunyoe meunan umat Muhammad geupeugasien. Ada kelebihan yang lain umat Muhammad, taubatnya diterima di mana saja. Nyan nyang hebat lom. I Nabi Adam geutaubat dari India, payah geujak, ho u Jeddah, ho keudeh Padang Arafah, ideh geumeudoa, "Rabbana zalamna anfusana." Meuploh-ploh thon barô geutueng doa, teumasuk allazi taballahu fihi ala Adam yauma Asyura. 10 Muharram barô geutueng taubat Nabi Adam. Nabi Adam, Teungku, payah jak u Arab geutueng taubat. I tanyoe umat Muhammad, iuteuen bayi nyoe pat taneuk taubat. Pat galak droeneuh taubat, lam keuleumbu, lam keuleumbu geutueng Tuhan. Meupayah tajak saho tan lam keuleumbu ju, "Ya Allah, han lé, ya Allah, han lé, ya Allah, Teungku. Oh, geutan na, ya Allah, Teungku. Lalu kupeukaru inong gob droe, ya Allah. Iteumeung poh ku teuka, han lé, han lé, han lé, ya Allah." Kupike lakoe ka leupah u laôt, rupanya reuloh bot gisa lom, yambo teuke. Ya Allah, han lé, ya Allah. Geutueng taubat, Tuhan. Kok bereh umat Muhammad. Nyan, dikalon. Pat taneuk taubat. Lam meuseujid, lam meuseujid geutueng. Bak lapangan bola di tadong geutueng taubat geutanyoe oleh Allah. Itu kelebihan umat Muhammad. Alheuh nyan peue lom kelebihan umat Muhammad, pih teuk, saboh teuk, kelebihan umat Muhammad mendapat syafaat di hari akhir. Nyan umat Muhammad. Teukeudi tamong nuraka, lam nuraka na syafaat. Bak pintoe nuraka mi, bak pintoe nuraka, cukup raya tulisan, Pak, di pintoe nuraka. Bak pintoe nuraka, that raya tulisan mi, na tom pernah tamong-tamong ka? Apa tulisan di pintu neraka? "La yabqa minan nar man kana misqala zarrah minal iman." Tidak akan kekal di neraka. Tidak mungkin abadi, tidak akan abadi selama-lamanya di neraka. "Man kana misqala zarrah minal iman." Mereka yang punya sedikit, na BO iman sajan. Peue ta iman, patéh keu Allah, patéh keu Nabi, ka bereh. Nyan mereka pasti keluar dari neraka. Nabi Muhammad ka geutamong lam syurga, teungoh seunang-seunang ngon ureuëng lam syurga, ternyata datang malaikat, geupeugah lé malaikat, "Ya Muhammad." "Ada apa, malaikat?" "Salam untukmu, ya Muhammad." "Ya, ya malaikat. Tapi ada juga orang yang mengirim salam buatmu, ya Muhammad." "Soe kirém saleuem?" "Awak uteuen bayi." Geusoi Nabi Muhammad, "Awak uteuen bayi ka nyoe pat dum awaknyan, nyoe siteungoh keunoe, siteungoh teuk ipat lam nuraka." Geutanyong Nabi, "Man na ureuëng uteuen bayi lam nuraka?" "Ramé, Muhammad." "Peue salah awaknyan?" "Nyan nyang bék tanyong bak lôn. Tapi mereka mengirim salam dari neraka, Muhammad." Nyoe satu contoh, bék ilah ureuëng uteuen bayi kapreh kée lom barô malam nyoe. Ha, ilom mubuet. Sapeue hanjeuet tapeugah. Contoh, beudôh Nabi ban geudeungoe masih ada umatnya tersisa di neraka, Nabi hana teunang. Geubeudôh Nabi geuplueng bak pintoe nuraka. Ternyata di pintoe nuraka masih ada malaikat yang menjaga. Malaikat Malik yang jaga nuraka. Geukheun lé Nabi, "Wahai malaikat, cepat buka pintu, cepat buka pintu nuraka." Geubuka pintu. Apui nuraka, inot teubiet u luwa. Apui nyan ka jameun inot teubiet u luwa. Begitu melihat Nabi Muhammad, api itu mundur. Ya trét apui. Uyueb itreun keudeh apui. Iplueng pakon ikalon Nabi Muhammad. Haram dia memakan Nabi Muhammad. Apui yoi keu Nabi Muhammad. Kenapa? Api itu Allah jadikan daripada Nur Muhammad. Apui yoi kalon Nabi Muhammad. Itamong u dalam, uyueb iplueng. Nyan ieu Nabi. Ieu tanyoe Teungku ikawot. Tamong bang. That trét ka kupreh ni. Neupiôh, neupiôh bang. Rukok neupeutamong. Keh na i dalam. Man meunyoe ka iplueng apui, apui ka gadôh, ureuëng ka tinggai. Nyang keu watée tinggai ureuëng nyan geuseutôt lé Nabi, ban geutreun Nabi, oh, man geutanyong Nabi, "Pat gampông?" "Uteuen bayi, ya Rasulullah." "Apa jeuet keunoe?" "Alahum, ya Rasulullah, han tajeuet peugah pih." "Man droeneuh na neupatéh keu Tuhan?" "Hai keu Tuhan kiban han tapatéh, ya Rasulullah, cit tapatéh. Man kuseumayang han kutem." Nyan keu gara-gara tinggai seumayang. "Na hana kupuasa, ya Rasulullah." "Man keu Tuhan kapatéh?" "Kupatéh." "Keu lôn kapatéh, Nabi keuh?" "Kiban tapatéh, ya Rasulullah. Hai kamoe kan lagée haba nyan cit na ka khauri mulod, adak tangkok-kongkok surée meunan. Uteuen bayi. Kamoe sabe mulod peugah dakwah lom. Han tapeugah dakwah, geutampa di geuchik. Sabe lakée péng peugah dakwah. Uroe nyan terakhir Teungku Wahid dakwah neuh. Kajak lapor nyan lam nuraka." Hai meunan lah contoh. "Berarti kah kapatéh keu lôn kan?" "Lôn patéh, ya Rasulullah. Na pernah lôn meuseulaweuet lam watée nyan. Watée lheueh dakwah kan ka meuseulaweuet. Watée keuneuk woe ka geudhôi Teungku watée nyan. Meuseulaweuet kamoe keu droeneuh." "Oh, meunyoe meunan, patéh keu Allah. Amantu billah, amantu bir Rasul." Itu iman. Meunyoe meunan ka jeuet teubiet keu Nabi. Nyang keu geumat bak jaroe, barô teubiet. Nyan lam nuraka meureumpok syafaat na teu beda ngon umat Nabi laén. Umat Nabi laén leupah nuraka habéh. Top.